Loron di'ak maluk haree-na'in Televizaun Timor Post live streaming, hamutuk fali ho ha'u Lita Isabelita, iha programa Bainaka Espesiál. Iha ona estúdiu mini Televizaun Timor Post, ita-nia bainaka, foin-sa'e timoroan ida, multitalentu, i públiku koñese tiha ona, tanba nia durante ne'e servisu iha área lubuk ona, tantu iha instituisaun públiku, no mós iha mundu múzika ninian, entertain, divertimentu, no ita atu hatene kle'an kona-ba ninia atividade atuál agora, no mós ninia planu ba servisu saida de'it mak nia hala'o tiha ona, i depois dezafiu saida mak nia enfrenta, no oportunidade ka planu ba futuru, nia sei halo saida, mai ita dada lia hamutuk ho maun Bepi. Bondia, mana Lita, di'ak ka lae? Bondia, maun, i benvindu ha'u. Obrigadu barak, obrigadu barak. Maun di'ak ka lae? Ha'u mós di'ak, obrigadu. Agradese Maromak. Agradese, sin. Sin. Hanesan ohin ita mensiona katak, ha'u fiar katak públiku hatene tiha ona tanba iha mundu divertimentu, entertain ne'e, ne'e maun Bepi la'ós ona ema foun ida. Maibé hakarak hatene de'it, daudaun ne'e ne'e, servisu saida ou atividade saida mak hala'o hela, maun Bepi? Oke, di'ak. Uluk nanain agradese tebes ba Timor Post, liuliu TV TPN nian, ne'ebé mak fó ona oportunidade ida rua, ida-ne'e dala rua ona. Agora daudaun ha'u fokus barak liu iha entertainment, liuliu ba múzika ninian, kompetisaun ida naran Mehi, Bosconians Mehi Voice Competition, ne'ebé amu Salezianu sira halo. Hahú husi 2024, tinan kotuk, ne'ebé ninia champion mak Orlando Rosalia. Sin. Depois tinan ida-ne'e iha Estefania, nia sei la'o to'o 2027, ne'ebé kuaze kompetisaun ne'e fulan ualu nia laran. Ami fokus liu ne'ebá, no ami joven voluntáriu sira, liuliu barak husi ami ne'e antigus alunus Salezianu nian. Ida-ne'e mak agora sai hanesan fokus ida mai ha'u, além ida-ne'e mós ha'u hanorin, tanba ha'u iha sertifikadu 4 husi Swinburne Uni Melbourne, ba training SSP ninian. Entaun, durante ne'e halo mós formasaun. Barak liu halo formasaun ne'e voluntáriu ba jovens. Ko'alia kona-ba saúde mentál, lideransa, no soft skills, ou entaun. Além de ne'e mós agora ha'u sai hanesan brand ambassador ba brand ruma. Liuliu iha Timor, iha NWTL ne'ebé servisu liu ba Samsung. Haree kona-ba premium brand sira hanesan Samsung S25 Ultra, agora 26 atu sai tan ona. Depois promotór mós ba brand balun, hanesan, por ezemplu, Prost Beer, iha mós Dram Whisky, iha mós produtu balun tan ne'ebé servisu hamutuk ho Telemor, haree liu ba Mosan. Ne'e mak agora brand ambassador ba Mosan, ba half a year, 6 months ninia durasaun. Maun rona de'it mós be, ha'u haree be ha'u atu foka loos ida ne'ebé tiha ona. Tanba ha'u haree atividade barak liu tiha ona. Ko'alia kona-ba atividade ne'ebé ohin be maun Bepi mensiona barak tiha ona. Agora, oinsá maka maun Bepi bele fahe nia tempu ba atividade hirak ne'e? Pergunta ne'ebé di'ak tebes. Ha'u tanba ha'u-nia background, ha'u eskola kona-ba psikolojia, depois no mós ba ha'u-nia mestradu iha área jestaun rekursus umanus, entaun, em termos de jestaun ba tempu, ha'u bele dehan katak ha'u iha abilidade para atu jere ho di'ak. Tanba husi kedas ha'u boot iha semináriu, iha Venilale, Fatumaka. Entaun eis aspirantadu. Ami toman tiha ona buat ida dixiplina ba tempu nian. Entaun hadeer mai iha tuku 4 dadeer-saan, hadeer ona. Depois iha ha'u-nia oráriu ne'e, ha'u haree ona ohin loron atu halo saida. Depois fahe tiha kedas, tanba fulan ida tomak, kuandu iha ona booking, iha ona atividade ruma, ha'u tau iha kalendáriu, para depois ha'u bele jere oras. Fulan ida nian. Fulan ida tomak nian. Entaun ha'u hatene tiha ona saida mak halo saida, loron saida mak MC, loron saida mak bá hanorin, loron saida mak presiza deskansa, deskansa mós ha'u tenke tau hotu. Atu nune'e, por ezemplu, hanesan loron ida tomak ha'u la simu job, ou ha'u la halo buat ida, ha'u iha uma de'it, para depois bele live iha TikTok, sin, aproveita deskansa mós. Deskansa. Entaun, mai ha'u kona-ba jestaun tempu la'ós problema ida, ha'u toman tiha ona. Oh, ya. I buat hotu-hotu ha'u tau kór, se karik ha'u tuda ha'u-nia kalendáriu uitoan, ha'u-nia kalendáriu laran ne'e kór barak loos. Tanba buat ida ne'ebé ha'u aprende ne'e, kona-ba color coding, por ezemplu, tempu, ita-nia tempu ho di'ak ne'e, mana Lita, ita presiza buat ida naran color coding. Entaun, iha fulan ida tomak nia laran ne'e, ita tenke iha kór hanesan ne'e. Karik agora se ita bele zoom tiha. Para depois MC nian kór saida, meeting nian kór saida, mehi nian kór saida, deskansa nian kór saida, bá viajen nian kór saida. Atu nune'e fulan ida tomak ha'u hatene katak, oke, feriadu iha rua, ida-ne'e tolu, ida-ne'e hanesan. Nia jere hanesan. Ko'alia kona-ba be color. Color coding. Color coding. Ya. Tanba ohin mós be sira ajenda ba MC nian kór saida, depois ba toba nian kór saida. Bele mensiona uitoan kona-ba kór ne'ebé ohin mensiona ne'e. Kuandu ba deskansa nian karik ne'e tau kór saida. Depois ba MC karik tau kór saida. I tanba sá mak tenke tau kór ida ne'e. Pois, pois, karik iha ninia be signifikadu. Di'ak, di'ak. Sentidu ne'e mós importante. Oke. Sin. Normalmente, kuandu ba MC, ba hanorin, kuandu MC nian kór verde. Verde ne'e tanba nia asosia ho servisu ne'ebé prodús osan. Osan. Osan ne'e verde, oke. Depois ba hanorin ninian, normalmente tau entre azúl ou kinur. Por ezemplu, hanesan ba governu nian ne'e, tau tiha kór kinur. Depois ba fila fali hanesan hanorin, liuliu ba ko'alia ba joven sira tau azúl. Azúl ho ninia color coding kedas. Depois kona-ba deskansa tau abu-abu, tanba ne'e la simu job. Iha at least semana ida ne'e. What does it means? Abu-abu ne'e hanesan buat ida karik, ha'u karik loron ida tomak, I'm not, ha'u karik de'it deskansa de'it. Oke, oh, abu-abu. Abu-abu. Mas ida be MC ba governu, Ba governu normalmente ha'u tau kinur para fasil atu spot. Spot hanesan, atu spot hanesan identifika. Haree dehan, oke, governu orsida husi, iha tanba orsida sei ko'alia mós birokrasia ruma, tanba normalmente em termos de pagamentu, kleur liu iha governu. Kleur liu governu tanba liuhusi prosesu asina kontratu, depois hotu tiha hetan tan aprovasaun, asinatura, tanba sistema, no seluk tan, normalmente husi semana 2 to'o fulan 2. Entaun tau tiha kinur tanba ne'e esperansa ida ke kleur. Oh. Kona ida ne'ebé sente fasil, ya. Signifika katak be kada kór ne'ebé iha ne'e, ne'e iha ninia be, iha ninia meaning hotu. Sin, sin. Hotu-hotu mai meaning. Depois kuandu ha'u sai ba rai-liur, hanesan, por ezemplu, ida normalmente entre ha'u tau kór purple ou se lae ha'u tau kór orange ida tuan. Tanba ne'e halai liu ba hanesan, sira excitement, kontente. Ne'e ida-ne'e. Para deskansa. Agora deskansa ida iha uma ida loron tomak ne'e, ha'u bolu me time. Normalmente ha'u tau abu-abu para la iha kór ida. Does not have color so that I stay at home. Ne'e ha'u hela iha uma de'it. Just stay at home. Ne'e normalmente telefone dala ruma ha'u lakohi simu. Kuandu dala ruma ema telefone dala tolu dala haat, ne'e me time. Ne'e ha'u la responde tanba em termos de saúde mentál mós ita presiza haree kona-ba ida. Loos, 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 iya. Oke, tanba ita hatene katak la'ós ema hotu-hotu ne'e, ha'u rona de'it maun Bepi ninia esplika katak moris ne'e dixiplina tebes. Tanba ha'u mós be lee ema matenek ninia quotes, katak ema ne'ebé atu susesu, nia hahú husi ninia an rasik. Loos, aseita. Hadeer mai, dadeer-saan hadeer mai nia halo saida. Se kuandu ninia toba fatin de'it nia la be hadeer, la ruma, ne'e araska atu sai susesu. Maibé konforme maun Bepi ninia ohin aprezenta katak moris ne'ebé nakonu ho disiplinadu, ida-ne'e mós tanba uluk iha semináriu, iha semináriu ne'ebé ida-ne'e hanesan be terdidik tiha ona. Loos, loos. Iya, ne'ebé ne'e la saida. Depois ita tan kona-ba kór ne'e, la'ós ema hotu-hotu ne'e hatene signifikadu husi kór ida-ne'e. Sin, sin. Maibé komu ema ne'ebé dixiplina tempu tiha ona, dixiplina an tiha ona, nia hatene buat hotu-hotu. Asim, kona-ba múzika ne'ebé ohin maun mensiona katak ita-boot sira iha be projetu ne'ebé daudaun ne'e hala'o hela no to'o 2027. 2027. Ne'e 100 anos, 100 anos Dom Bosco nia misaun iha Timor-Leste, tanba misaun mai iha Timor 1927, 1927. Entaun, 2027 ka 2027 ne'e, nia sei halo 100 anos, 100 tahun. 100 anos. Tanba ne'e mak kompetisaun ne'e hahú, atu komemora tinan 100 Dom Bosco ninia misaun iha Timor. Agora, além de múzika, ita-boot sira sai be komisaun organizadora ou lae? Ba kompetisaun ne'e ka? Iya. Sin, ami mak kru iha ne'ebá. Ha'u, além de kru, ha'u mós sai hanesan coach. Ida ne'ebé fornese sira mós ba vocal training, no mós sai judge ka júri durante live show ninian. Entaun, nia durasaun fulan 8, iha ne'ebá durante kada fulan ne'e live show ida. Hahú husi audisaun, agora ba season 3, season 3 ninian, atu loke 6 de janeiro agora. Ba joven ho tinan 17 to'o 30, 17 to'o 30 tahun. Ne'ebé mak hatene kanta. Bele bá, tanba iha mehi ita la haree liu ba ita-nia, haree liu ba ita-nia lian, haree mós ba potensialidade atu sai artista iha futuru, tanba durante fulan 8 ne'e ita prepara sira sai artista. Ezemplu, mak Orlanda. Orlanda agora artista boot, nia mai ho ninia karakter lian ida ke forte tebetebes. Sin. Tanba iha Mehi mós ita treinu sira atu ko'alia public speaking, ko'alia televizaun, ko'alia iha social media, treinu mós sira atu halo gravasaun estúdiu. Tanba sai artista ida ita tenke hatene kanta la'ós iha live de'it, la'ós iha públiku de'it, maibé oinsá para estúdiu laran gravasaun ita ho ita-nia, sin, producer. No ida tan mós ita tenke hatene grava iha vídeo. Videoclip, treinu sira para acting, oinsá kontrola lian, tékniku, buat sira-ne'e hotu, para wainhira sira sai remata husi Mehi atu sai champion, ka la sai champion, nia bele sai artista nafatin. Ne'e, maun Bepi mak be handle hotu buat. Sin, sin. Ha'u ho amu Gui, amu Gui, ne'e padre Salesianu ida, amu kardeál Dom Virgílio nia alin mane. Oh, iya. Ne'ebé ami servisu hamutuk, i nia mós hanesan ha'u-nia pá guru husi ki'ikoan kedas ne'ebé ha'u toman loos nia. Ho tan, iha tan kru balun ne'ebé servisu, sira-ne'e servisu ida-idak nia hotu kedas, iha Zuzu, no kru sira ne'ebé maka servisu hamutuk iha ne'ebá, kuaze Zuzu ho nia kolega sira husi instituisaun ida, ne'e, ita sira husi Tatoli, iha mós Taku, Samara, husi Samara Production, iha sira na'in hira ne'ebé mak bá, ida designer, Gardamor ninia kru iha ne'ebá na'in-rua, tanba ami sponsor barak loos, ne'ebé mak tulun ami. Depois iha mós Levina Olavio ne'ebé sai host ba Mehi. Depois ami iha mós kolega sira seluk tan ne'ebé tulun. Iha season sira seluk antes ne'e ami judge sira ne'ebé mak mai mós hanesan artista timoroan sira. Ne'ebé fó kedas sira-nia suporta másimu loos ba kompetisaun ida-ne'e. Agora, kona-ba múzika hirak ne'ebé ita-boot sira be sira, fora husi be kompetisaun ninian. Múzika ne'ebé be maun Bepi rasik prodús tiha ona i kanta rasik. Tanba haree mós katak múzika hirak ne'e la'ós de'it ho lian Tetun, maibé mós ho lian inglés ne'e. Iya. Ne'e agora daudaun iha ka lae prodús múzika foun ne'ebé ho lian inglés, Tetun, ne'e kona-ba saida? Ha'u, depois de release tiha ha'u-nia álbum primeiru, ha'u termasuk foti risku boot loos mana. Ha'u foti risku boot tanba servisu tiha tinan 11, 11 tahun tiha hanesan asesór. Depois ha'u deside dehan ha'u lakohi sai ona asesór. Ha'u hakarak sai fali artista, kuandu ko'alia ho ha'u-nia pai matebian. Ita sei ko'alia kona-ba be ida-ne'e hotu, pasadu hotu ne'e. Nia dehan mai ha'u dehan katak, "Ei, pá, ó sai artista no atu sai saida." Ne'ebé ha'u dehan lae, ha'u hakarak koko haree ninia diferensa, maibé ha'u prepara buat barak. Entaun, husi kedas 2006 to'o iha 2019, ha'u hakerek múzika barak loos. Kuaze 50 e tal iha momentu ne'ebá. Ne'e kuaze Tetun de'it, ha'u só hakerek inglés. Depois ha'u dehan ne'e, tanba saida mak ha'u lakohi grava. Ha'u komesa muda ha'u-nia mindset, depois ha'u dehan loos ona. Ha'u grava tiha 2020, ha'u foti, pokoknya ha'u gasta de'it osan dehan ha'u tenke hasai ha'u-nia álbum ida. Hasai álbum ida, sin, álbum ida 15 lagu, ho ha'u-nia single haat. Single haat ida mak ha'u ho ó ne'e, depois iha tan múzika sira seluk, no ida tan la imajina ne'e, mais ha'u-nia álbum ida mesak iha 15 lagu ne'e. No husi 15 lagu ha'u foin prodús vídeo kala tolu ka haat husi álbum primeiru. Ne'ebé ha'u hanoin dehan, oke, ha'u sai ona, ha'u buka de'it naran de'it, buka naran hanesan artista tanba antes ema koñese ha'u Alberto Piedade ne'e hanesan MC. Depois ha'u dehan, atu sai artista, ha'u tenke buka naran palku. Ha'u-nia naran loloos Alberto Piedade, bolu Beto. Agora Beto Piedade, ha'u dehan, atu tau naran Beto Piedade hanesan artista la gaira. Tau foti de'it B, Beto ne'e, B, ho Piedade de'it P, Bepi. Hanesan ne'e. Ah, ita foin hatene. Imi hatene ka lae Bepi nia signifikadu ne'e? Sente ema balun rona ona istória ne'e sira hatene ida ne'e. Entaun, wainhira iha tiha 2000. Agora mana Lita hatene ona. Ne'ebé depois hotu tiha kontinua, ha'u fokus ba kanta, fokus ba tuir training. Ha'u halo tiha vocal coaching durante COVID, tanba ha'u sai husi finansas 2019. Ha'u release ha'u-nia primeiru single ne'e ho títulu Ha'u Ho Ó, ida Ha'u Ho Ó Sei Nafatin Kolega, ne'e. Nia sai hotu, husi Indonézia, Jakarta, sira haruka karta konvite mai Timor-Leste, atu konvida artista timoroan na'in hira ba kanta iha Java Jazz Internasionál. No ha'u foin mak sai artista iha fulan tolu ka haat de'it. Husi Jakarta haree, halo selesaun ba artista timoroan, no ha'u mak sai artista mane primeiru ke ba kanta iha International Java Jazz. Padahal ha'u seidauk sai artista kleur ida. Entaun ha'u, Mane Sidale, iha Maria Vitória, iha Jesse Lopes, iha Nurali. Kantór mane ha'u mesak de'it. Ami ba kanta iha ne'ebá, ha'u sei ta'uk-ta'uk hela, seidauk toman kanta. Tanba ha'u toman MC, maibé ha'u seidauk toman kanta. Persona rua la hanesan, mana Lita. Kuandu ita MC keta, ita kanta keta. Entaun ha'u toman hela buat ida formál, ha'u ba kanta jazz ne'e ha'u kaku loos. Ha'u la bosok. Entaun, ha'u hanoin ona dehan se, por ezemplu, mak ha'u iha lagu Tetun de'it. Ya, baru ema bolu tan ha'u bá kanta iha rai-liur, ha'u tenke kanta mós lagu inglés. Entaun, fila mai durante COVID, ha'u buka coaching online, ba vocal coaching ne'e. Entaun, mana koñese Indra Aziz, Agnes Mo ninia vocal coach. Nia publika iha Instagram katak nia loke online coaching. Entaun ha'u apply. Ai, aproveita. Ha'u aproveita. Aproveita, nia nu'udar ami-nia tutor, depois ha'u iha mós private tutor ida husi Malang. Señora ne'e mak akompaña ha'u durante fulan neen, se ha'u la sala, fulan tolu primeiru ne'e, ha'u-nia tulun de'it para kanta, para iha aksi palku. Tanba ha'u dehan ba nia katak ha'u hatene kanta, la'ós penyanyi ida, ha'u hatene kanta, hatene toka, tanba ha'u boot iha semináriu, et cetera, et cetera. Maibé ha'u seidauk brani sa'e palku hanesan artista. Nia dehan, maibé ó sa'e palku dehan sin, hanesan MC. Nia dehan, oke, kuandu MC, ó-nia lian tenke hanesan ne'e. Hanesan, por ezemplu, agora ita dehan MC, karik ó-nia lian tenke tun. Ladies and gentlemen, welcome to, hanesan ne'e. Maibé kuandu kanta, ó-nia lian tenke sa'e. No tenke diferente. Entaun ha'u treinu vokál ho nia. MC mós orsida ita sei husu ida-ne'e. Loos, entaun ita kontinua, ha'u kontinua tiha ha'u dehan ba nia hanesan ne'e, se ha'u hakarak atu hakerek múzika ho inglés. Nia dehan, sin, ó bele esplora, se karik ó iha abilidade ka iha talent para hakerek múzika, ou talent toka de'it, talent kanta de'it, entaun ha'u dehan ha'u bele tolu ne'e hotu, nia dehan. Entaun, hanesan ne'e, ó hakerek ó-nia múzika rasik. Multitalent. Depois, pai mate tiha ona, ha'u hanoin dehan, ha'u-nia múzika primeiru ke ha'u hakerek ne'e, nia títulu Shadow. Shadow ne'e ha'u release tiha ona, ne'ebé ninia videoclip ha'u halo iha Manatuto, ha'u-nia pai nia moris fatin. Shadow, kayaknya. Shadow ne'e lalatak. Sin, sin. Lalatak ne'e ha'u deskreve melo loos. Ha'u hakerek ba ha'u-nia papá. Tanba istória ne'e kona-ba lalatak hanesan dala ruma ita iha pai ho mãe ne'ebé moris hela, mais ita ladún toman sira ida. Pois kuandu bainhira sira mate tiha, ita menyesal loos. Menyesal loos. Sin, sin. Ne'e ha'u hakerek pas momentu udan iha 2020. Wow. Ya, iha 2020, pas ha'u-nia pai halo tinan neen mate. Depois ha'u lembra fali dehan, epá, durante ne'e ha'u la apresia nia, nia sei ololan tiha hanesan bayangan ida. Depois nia mate tiha, ha'u imajina katak ha'u iha tinan ida de'it ke ha'u besik loos ho nia. Pas nia mate, ha'u menyesal loos. Ha'u menyesal katak ha'u la konsege gasta tempu barak ho nia. Entaun ha'u hakerek múzika ne'e dedika espesiál ba nia. Shadow primeiru, depois ha'u tradús fali La Imajina. Ha'u la imajina. Ha'u halo tiha ba inglés. I Cannot Imagine. No, ha'u mai fila fali tan ho múzika, agora ha'u-nia álbum inglés ne'e, ha'u hakerek múzika 20, karik se la sala. 20, maibé ha'u hanoin dehan atu prodús uluk lai 12. 12 sai lai, ualu ne'e hein lai. Tanba ha'u prodús ona tolu, ida tan ne'e ho Just You and I, agora múzika sira-ne'e Spotify hotu iha inglés. Oh. Ha'u atu grava tan múzika ida ho orkestra, foin lalais ha'u bá ko'alia iha Pacosi Pratama, ne'ebé iha Muzeu Rezisténsia. Ami kolabora mós ho kondutór ida, nia haree kona-ba orkestra. Antes nia mai Timor, ha'u servisu ho nia, ami prodús ona múzika 10. Só ke múzika ne'e nia ritmu iha ona, atu hatama lian ne'e karun loos. Tanba ha'u mai ho karakter lian ida ke atu jazz la jazz, atu kontemporáneu la kontemporáneu. Depois mai to'o inglés, nia hatama de'it múzika ba, sira instrumentu ba múzika ne'e karun loos. Ha'u ko'alia ho Pacosi, nia dehan se ó hakarak bá, ita bá Indonézia, mas ha'u husu kustu. Nia dehan kada kustu, iha Timor ita selu per múzika. Iha Indonézia ita selu per sesi. Per sesi ne'e kada oras ida, bele kona 100, bele kona 200 dolar. Oh, karun. Karun tanba orkestra. Pois múzika ida ne'ebé bo karun liu, mana hatene atu hatama de'it vokál. Antes ha'u hanoin de'it hatama koru iha Timor. Maibé ha'u hanoin fali katak se ó hakarak múzika ne'e aban-bainrua boot, ó labele target agora ne'e. Se ó hakarak viral agora, ó hakarak sira-ne'e, labele agora. Ó-nia vizaun oinsá ne'e, mak dehan ó hakarak sai artista internasionál. Ne'ebé bele tama mós iha palku boot, kanta hamutuk ho artista boot sira. Nia dehan, kuandu hanesan ne'e, ó tenke berusaha maka'as. Ya, se kuandu ó hakarak ó iha mehi boot, ó tenke sakrifísiu mós boot. Entaun husu dehan hanesan ne'e hira, nia dehan se ó hakarak koru ne'ebé própriu, ó bele haruka sai ba liur, entaun ita bele gasta sekitar 1000 dólar. Imajina múzika koru, hatama koru nia lian de'it mak 1000 dólar. Seluk tan ne'e ha'u mate ne'e, ha'u dehan lae, ha'u para lai, ha'u paradu lai. Ha'u-nia álbum kedua The Shadow ne'e, ha'u seidauk release, ha'u release lai nia single lai. Single tolu sai ona. Múzika sia seluk ha'u pending lai mana. Tanba haree mós ba kustu, haree mós ba mehi ne'ebé mak agora la'o daudaun hela, karik tinan rua liután, gravasaun seluk ha'u husik hela, ha'u prodús tan single rua iha Tetun, maibé ha'u nota didi'ak katak múzika sira ha'u-nian ne'e terlalu asing iha ema nia tilun. Ne'ebé ha'u lakohi ansia fó sai lai. Ha'u husik lai, agora ha'u fokus lai ba treinu joven sira iha mehi. Tanba sama asing ba? Asin ne'e signifika hanesan ne'e, kuandu múzika ita gasta osan lubuk ida sai. Tanba agora ha'u treinu ha'u mós sai entrepreneur, as a business. Ita sai artista, ita-nia ema sempre dehan katak, "Oh, sai artista osan laiha." Ha'u karik muda pensamentu ida-ne'e. Ya, mungkin ya, sih, ya, Timor, Sih, ya, sih, ya. Mas ha'u sente ita bele halo osan barak ho sai artista. Tanba ne'e mak ha'u treinu oinsá edit, ha'u molok tama ha'u dehan ha'u halo vídeo lai, ya. Tanba agora ha'u aprende TikTok para halo sai influencer. Tanba antes ha'u sai MC de'it, osan MC nian. Agora ha'u nota katak ha'u sai brand ambassador, ema uza ha'u-nia foto ba iha billboard sira. Iha papan sira-ne'e, agora iha táksi mós iha ona. Ne'e mós osan hotu. Sin. Se ita sira selu ba durasaun ida ne'ebé ita-nia oin tau iha fatin sira-ne'e. Ha'u hanoin fali dehan, agora daudaun finalize tanba iha kontratu ida husi Indonézia mai, sira haruka dehan, ami presiza halo vídeo haat fulan-fulan, kada vídeo sekitar 100 ba leten. Ha'u dehan, ui, kada vídeo, entaun loos ona. Ha'u foufoun só hatene edit. Simu. Ha'u simu. Ha'u dehan loos ona, ne'e challenge ida mai ha'u. Ha'u koko simu. Ha'u-nia vídeo primeiru ke ha'u hasai ne'e, ha'u halo iha Krisdayanti nia finalize launching. Ya, ya. No, ha'u halo tiha vídeo dehan, "Ih, pá, entaun ha'u mós komesa hatene halo ona." Loroloron ha'u halo terus. Ne'e mana skill foun ida ke ita bele halo. Antes ha'u só hatene halo. Ha'u la hatene edit vídeo. Antes ne'e ha'u servisu hamutuk ho ita-nia videographer balun, ke halo promosi sira. Tuka tur-tur ne'e, ih, pá, se ha'u bá gasta osan ona bá, agora ha'u la presiza bá kantor mai hetan osan. Ha'u iha uma de'it, ha'u edit, edit vídeo, 1 menit, 2 menit, ha'u hetan osan lubuk ida loos. Entaun, why not? Content creator. Content creator. Ema dehan loos ona, agora ha'u muda. Ha'u buka oinsá para sai artista, ita la'ós kanta de'it mai hetan osan, maibé di luar ne'e ita sai mós businessman. Businessman para haree bisnis ruma, negósiu, hatene kona-ba rai osan, para orsida to'o ikus mai, selain ita sai artis, ita mós iha osan, tanba dala barak liu ita-nia osan mai husi kanta buat sira-ne'e kan jarang loos. Loos. Pois ha'u kanta jarang, ha'u barak liu ba MC, agora ha'u tenke buka mós buat seluk para bele sustenta, além, para iha mós hanesan buat ida ke rendimentu para bele sustenta ita-nia moris hanesan artista. Tanba sai artista de'it gampang. Ó sai de'it ó-nia múzika, ó sai artista ona. Loos. Maibé hela metin hanesan artista ba tempu naruk mak la fasil. Iya, ita-nia ezisténsia. Iya, ne'e mak sempre iha problema ho ida-ne'e. Entaun, mana, konsisténsia. Konsisténsia, no ida tan mós tenke dixiplina. Hanesan mana husu dehan agora ha'u-nia múzika ida sai ona múzika 23, 28, sorry, 28. Totál múzika, totál múzika ne'ebé hasai ona. Hasai ona ke iha ona plataforma múzika, Spotify, iTunes, ne'e iha ona 26, 28, no ualu mak iha ona YouTube. Ualu iha YouTube, no iha ne'ebá ha'u-nia múzika sira-ne'e kuaze rua de'it mak ema koñese. Seluk-seluk sira-ne'e seidauk hanesan. Tanba foun hela. Ha'u hein katak tanba be, maun BP seidauk halo promosaun. Halo promosaun, mas iha momentu ne'ebá ha'u hanesan, to be honest, hanesan, ha'u bele dehan katak onestidade tomak. Ha'u ladún fiar an hanesan artista iha momentu ne'ebá. Tanba ida, artista foun, maibé nia mak be sai liu. Sin, sin. No, tanba ida ha'u ladún fiar an, ida tan tanba ha'u toman tiha ona formál, mana. Ma, ne'e mak deskulpa, ha'u mai kalsa badak de'it, tanba ha'u hakarak sai ona husi ha'u-nia zona konfortu ida dehan formál liu. Orsida, agora hakarak fleksivel, hakarak tama ona iha indústria ida ke artista ida tenke tama iha mundu artista nian. Ha'u antes ne'e, ha'u tama liu mundu MC, mana. MC. Sin, klaru, MC ne'e nia tenke be ha'u tau rapi leet, husi leten to'o kraik ne'e tenke be rapi, rapi, depois tau kazaku, entaun ha'u nota katak ha'u kaku loos. Ha'u sa'e palku ne'e ha'u kaku, tanba ha'u-nia, ha'u kanta ne'e fali MC, ida-ne'e mak hanesan momentu ida ke ha'u finalize ami ba ASEAN. Avó Nana konsege haree ha'u kanta iha, finalize iha GMN sorin. Iha multiuzu ne'e, katuas fodak. Ha'u kanta hotu. Ne'ebé governadór, tanba antes ami servisu hamutuk, nia nu'udar vise-ministru iha finansas, señór doutór Helder. Nia mak dehan, ida-ne'e kanta hotu, vise-ministra, eis-vise-ministra. Nia mós kanta hotu, avó Nana, ne'e avó Nana bolu tiha mai, foti ha'u-nia mikro, dehan, husu ba ema hotu-hotu. Imi hatene nia sé ka lae? Sira dehan MC, sin, MC, mas saida? Ne'e mak sira master of ceremony, dehan la'ós. Nia ne'e mane kantór. Agora, nia promosi, nia promosi. Entaun, momentu ne'ebá ha'u nota kedas katak se karik ema seluk iha konfiansa mai ha'u. Tanba sira mak ha'u la fiar an. Loos, loos, ya. Entaun, nota ne'e ha'u dehan di'ak, ha'u-nia promesa ida ke ha'u halo kompromisu. Ida ha'u halo ba ha'u-nia an, katak MC, ha'u la'ós ona buat foun ida mai ha'u. To'o iha tinan rua ka tolu tan mai, ha'u tenke tulun fali MC foun sira. MC nafatin. Ha'u koko para mundu múzika nian. Diminui lai ha'u-nia oras ba MC nian, fokus fali ba múzika, tanba lae ha'u abandona loos múzika. No, ha'u mai ho mehi ida diferente uitoan ho karik artista barak ne'e, tanba artista ida mai ho nia mehi, ha'u-nia mehi boot ida ke ha'u hakarak Timor mós iha ninia orkestra rasik. No, tenke iha mós artista ida ke mai ho orkestra, ho jazz, ha'u hakarak lori Tetun, ita kanta jazz barak ona, Timor ne'e mak kanta jazz barak ona. Só ke ha'u hakarak prodús ha'u-nia múzika rasik ke iha ninia orkestra, iha jazz, iha ritmu foun ke introdús mós múzika Timor ninian ba mundu, maibé ho standar ke ne'e presiza osan barak loos. Tanba ne'e mak ha'u hanoin katak molok to'o iha ne'ebá, agora daudaun investimentu ha'u tenke halo ona. Sin, ita ko'alia kona-ba be maun Bepi nia múzika. Maioria husi be maun Bepi nia múzika ne'ebé prodús tiha no sai tiha ona ne'e, ne'e genre múzika ne'e saida? Barak liu husi ne'ebá ne'e ballad, iha R&B ida ka rua. Depois iha pop, kontemporáneu mak kuaze. Ha'u-nia múzika ne'e kontemporáneu. Kontemporáneu ne'e nia mai ho ninia genre ida ketak uitoan. Nia xoke moru uitoan, xoke moru. Ha'u mai orsida kunci halai, halai tun sa'e loos. Hanesan kuandu bainhira pop ne'e, nia, por ezemplu, C karik C, G, F, A menor, E menor, D menor. Mais barak liu ha'u-nian ne'e halai liu orsida ba C, C orsida F, C kres tiha, tun fali ba D mai, D menor, D menor tiha F fali. Entaun, musisi mak komprende muito bem kuandu buat sira-ne'e. Tanba ne'e mak ha'u koko para hanesan atu introdús buat ruma foun, maibé ha'u nota iha Timor, ema nia, ita-nia tilun halai liu kona-ba buat ida melankolis ne'e. Domin mak barak, fuan kanek, o selingkuh ida-ne'e, o selingkuh ida-ne'ebá, mane mak terus hela de'it, nah, ida-ne'e, feto terus hela de'it. Ó-nia apá ó-nia amá lakohi ha'u, hanesan ne'e. Mas ha'u mai fali ho istória ketak ida tanba ha'u hakerek kona-ba istória moris. Por ezemplu, ha'u-nia múzika La Imajina kona-ba amizade. Kolega rua, di'ak rua, ne'ebé husi ki'ikoan kedas hamutuk, maibé ikus mai, ida fila sona fali nia kolega husi kotuk. Entaun múzika sira depois iha múzika seluk tan ne'ebé kona-ba labele bosok. Ita moris hanesan ema ne'e, ita tenke, ó iha, hanesan buat ita hakerek, ó iha good side and bad side. Di'ak ho la di'ak hotu, not everyone is perfect, la'ós ema hotu-hotu perfeitu. Klaru. Tanba ne'e mak ha'u-nia múzika sira-ne'e, ema tenke rona didi'ak para komprende ninia sentidu. Jadi nia susar para hanesan ema atu bele rona ho ne'e ne'e. Tenke ema ne'ebé gosta múzika, ema ne'ebé bele, saida, apresia múzika duni, mak bele tama ba iha ha'u-nia múzika sira. Iya, sin. Ne'e para nia bainhira nia rona karik nia bele be meresapi. Sin, sin. Selain nia tama primeiru de'it múzika ne'e halai kunci ida-ne'e, kunci ba ne'ebá, taka fali ida-ne'e, ema ne'e, múzika sira ema ne'e. Entaun ema skip tiha. Ha'u nota ida-ne'e barak tanba ha'u bá iha feed, iha insight, iha ha'u-nia múzika sira-ne'e. Tanba social media ita bele cek. Ema nonton minutu hira, detik hira. Nah, nota katak ha'u-nian ne'e kuaze ema nota, ema nonton uitoan de'it, berapa detik primeiru de'it ema skip ona. No ida-ne'e, mai ha'u la'ós buat ida ke halo ha'u down. Pertama ha'u down duni, maibé ha'u nota katak se ha'u kontinua prodús hasai osan barak, bele, para atu duni de'it fame katak para terkenal de'it, para atu iha naran de'it, maibé ha'u nota katak atu iha naran, ha'u-nia naran iha tiha ona. Naran iha tiha ona, atu buka perfil, ha'u perfil iha tiha ona. Maibé kuandu atu buka fila fali para ha'u-nia múzika koñesidu, karik la'ós agora. La'ós agora, no ha'u komprende merkadu ne'ebé mak sei sosa ha'u-nia múzika, ema sira ne'ebé mak iha kantor, ema sira ne'ebé mak komprende kona-ba life, iha maturidade uitoan, entaun hakarak rona para bele hatene dehan ha'u-nia múzika ne'e nia istória kona-ba saida. Karik mós iha planu atu halo múzika kona-ba Timor-Leste nia adezaun ba iha ASEAN? Kona-ba adezaun ninian ne'e antes iha tiha ona. Antes ne'e la'ós ami mak hakerek ne'e, vise-ministra negósiu, vise-ministra ba asuntus ASEAN ninian, señora Milena Rangel, hakerek tiha ona. Ho tan señór doutór Dionísio Babo, ho señór ida tan, ne'ebé ke sira halo kedas nia aransemen ona. Múzika ida ke ami na'in 11, Together We Rise ne'e, ami na'in 11, ami mak bá kanta. Ami iha preparasaun semana rua to'o fulan ida iha Timor, no gravasaun vídeo. Depois ami bá nia konkluzaun vídeo ikus ne'e sai iha, besik kedas iha Twin Tower, Petronas be Tower iha Kuala Lumpur, Malaysia, sin. Ne'e, bá hotu ona to? Oh, loos, sin, momentu ne'e mana Lita mós bá hotu, iya. Ne'e, buat ida orgullu boot ida ba Timor, no atu, mai ha'u rasik de'it, ha'u ninia tema múzika ha'u hakerek ne'e, tanba artista ida-idak mai ho ninia fokus, ema bolu dehan niche. Niche em termos de múzika, ha'u-nia múzika ne'e haree liu kona-ba moris em geral. Lisaun moris, tanba ha'u gosta buat ida psikolojia, gosta kona-ba motivasaun. Entaun buat ruma ne'ebé ha'u observa durante saida mak akontese iha ita-nia leet-leet ne'e, ha'u halo tiha ba múzika. Entaun, se atu hakerek kona-ba ASEAN, ha'u sente seidauk iha hanoin ruma to'o iha ne'ebá, mana Lita. Maibé orgullu tanba bele partisipa mós hanesan artista ida ke marka mós istória Timor-Leste nia adezaun ba ASEAN, bele kanta mós ho artista 10 iha palku leten. Rame loos, rame loos, sin. Ya, agora, ita husik fali Kona-ba múzika ita bá fali ba Master Ceremony nian. Tanba konforme ha'u mós hatene katak maun Bepi ne'e ne'e nia la'ós halo be MC ba iha eventu nasionál, maibé mós eventu internasionál ninian. Maibé molok tama iha asuntu ida-ne'e ha'u hakarak husu de'it, saida maka fó motiva maun Bepi hodi envolve iha atividade be sai MC ida-ne'e? Nia istória hanesan ne'e. Antes, kuandu iha semináriu, baibain padre sira, "Ó bá MC, ó bá MC." Ha'u ne'e de'it MC ne'e kala sa, ita bá ko'alia de'it hotu ne'e, la manán osan ka saida. Maibé depois ha'u tama tiha servisu Ministério das Finanças. Iha 2000, ha'u remata eskola 2014, ha'u tama 2014 maiu. Depois, 2017, G7 Plus, G7 Mais, iha ninia konferénsia internasionál dahuluk. Ne'ebé halo iha CCD. No momentu ne'ebá, señora ministra mak señora Emília, señora Emília Pires. Tanba nia dehan katak, "Oh, joven ida ke hatene ko'alia inglés mós ne'e Alberto. Entaun tau Alberto mak bá MC." Ha'u ladún hatene MC internasionál mak hanesan ne'ebé. Ne'ebé iha asesór internasionál ke prepara kedas script, haruka ha'u mak bá lee. Agora, tanba ha'u-nia lian todan, ha'u-nia lian todan, "Ladies and gentlemen," entaun ha'u bá MC ida primeiru ne'e, ema hotu-hotu gosta tiha. Liuliu ministru barak loos. Ha'u mós nonton tiha. Sin, sin. Ministru barak loos iha momentu ne'ebá, iha nonu governu konstitusionál. Sira kuaze gosta, barak mak gosta ha'u MC. Depois tanba ha'u-nia pronunsiasaun em inglés mós moos. Eventu ida Ministério das Finanças nian, ha'u husi ne'ebá ba oin ha'u de'it. Komesa. Komesa. Ne'e, maibé tanba ha'u servisu finansas, la selu. Ne'e tanba ita servisu iha laran. Just free. Just free. Tanba ne'e ke ita-nia instituisaun, ne'e. Uma-na'in. Uma-na'in. Depois la kleur ha'u, ministériu ne'e bá kontrata, komesa bolu, sin. Sira kontrata, depois, iha 2019, wainhira ita-nia referendu, 30 de agosto akontese, ne'e pas ne'e ha'u atu sai ona. Ha'u, aliás, deskulpa, husi 2017, 2018 ne'e, ha'u hetan job husi liur barak ona. Ministériu A bolu, ministériu do, ida-ne'e bolu. Ne'e ha'u seidauk fiar an liu ida, sei ta'uk-ta'uk hela. Ternyata seorang Bepi ne'e mós iha be rasa ta'uk, ne'e, ta'uk, tanba buat hotu-hotu ita husu zero mak bá, ne'ebé. Loos, loos. Kuandu wainhira ministériu ne'e bolu, ministériu ne'ebá bolu, iha momentu ruma pas ida akontese tiha ho Ministériu Finansas, ita iha mós reestruturasaun iha governu. Señora Santina mak sai fali ministra. Depois iha momentu ne'ebá, ha'u la husu izin ida, ha'u halai sees, ita bá MC iha Hera. Depois, momentu ne'ebá ministra mós bá hotu. Haree hetan. Nia tuur kedas oin. Agora atu hasai ne'e nia la'ós fira ne'e. Oh, ha'u sira ne'e. Oras servisu ne'e ko ó la bá servisu, ó mai bele. Iha ne'e mak ha'u komesa husu deskulpa. Ha'u husu deskulpa 2018 ne'e, ha'u husu, husu, entaun ha'u sente la iha ona ida. Ita asesór tan, ita manán tan osan boot tan, depois ita husu izin terus, izin terus, sira mak la gosta ita. Loos, duni, loos, ya. Entaun ha'u merasa bersalah uitoan, ladún enak ho buat sira-ne'e hotu. Depois iha 2018 ne'e, ha'u komesa hakerek múzika barak ona, hakerek barak tan, barak tan. Depois ha'u tuur-tuur hanoin dehan, oke, ha'u sura took. Se ha'u MC fulan ida, dala tolu dala haat ne'e, ha'u-nia gaji fulan ida mak ne'e, di'ak fali. MC di'ak liu. MC di'ak liu, depois ha'u iha tempu deskansu mós barak, ha'u bele prodús ha'u-nia múzika. Ami, depois ha'u tuur-tuur hanoin dehan, entaun loos ona, ha'u 2019, ha'u prontu ona mak ha'u sai. Entaun ha'u rai tiha osan, buat sira-ne'e hotu halo tabungan tiha, ha'u sura kedas tinan ida halo servisu, mais ou menus ha'u-nia gastus fulan-fulan hira, ha'u kalikan 12, ha'u save kedas. Save kedas tinan rua nian, ne'e para tinan ida ha'u la iha servisu, tinan ida tuirmai la iha, mas ha'u osan iha hela. Pas ha'u sai, sai ne'ebá, ha'u langsung hetan kedas Java Jazz Internasionál. Ida-ne'e kona kedas. Depois langsung eventu iha Natál, tinan foun, buat sira-ne'e tuirmai, tuirmai, ha'u dehan, ai, Na'i Maromak, tanba saida mak. Buat ne'e bele agradese, ya. Loloos ne'e la bele komplain ona. Ha'u la komplain ona. Depois agradese, ternyata job ne'e mai job mai, entaun ha'u nota ona katak, ui, ha'u-nia naik daun, ha'u mós naik daun maka'as pá. Ha'u ta'uk ona, komesa sinal ta'uk. Paixaun ne'e, iha duni ba paixaun ne'e ba MC duni. Entaun, wainhira kuandu Covid ita la halo buat ruma, ha'u dehan tempu para ha'u investe ba ha'u-nia an. Ha'u aprende durante tinan ida Covid ne'e, aprende kona-ba kanta, kona-ba lian, kona-ba hakerek, kona-ba buat barak loos durante Covid, tanba dala barak ita stress. Internet, sorte internet ne'e la'o. Entaun, ema ita sulan de'it ne'e ha'u mak laran, killer fui ka, killer ne'e, killer ne'e, tanba ha'u tau headset, kanta. Kanta, treinu MC. Entaun, Covid kuandu hotu-hotu, ha'u-nia lian berubah ona. Ha'u hatene ona diferensa entre acara formál, acara informál, no acara internasionál. Nia diferensa. Agora ha'u fó ezemplu ba manas, por ezemplu, acara baibain, kuandu labarik ki'ikoan ne'e. Halo, alin sira, imi di'ak ka lae, hamutuk ho ha'u maun Bepi, ohin ita ko'alia uitoan kona-ba. Ne'e hanesan ne'e. Kuandu ita bá fila fali hanesan workshop, ita loron di'ak ba señoras e señores sira, ita benvindu mai ita-nia workshop ohin loron nian kona-ba tema ne'e, ho objetivu ne'e. Kuandu ita bá fali ministru ho señór prezidente, kuandu iha, ita dehan, exelénsia, senhoras e senhores, bem-vindo mai ita-nia serimónia. Mas kuandu internasionál tenke sa'e. Ladies and gentlemen, good morning and welcome to, Nah, entaun ida-ne'e mak la hatene iha ne'ebé karik, ho Japaun karik. Japaun ka? Iha Japaun, iha Osaka. Oh, señora internasionál, sin. Agora MC internasionál iha Japaun, Osaka, foufoun ne'e, sira hakarak dehan atu ha'u ko'alia ho Tetun. Tanba National Day, National Day Timor-Leste nian iha Expo Osaka, Osaka Expo. Ne'ebé Timor-Leste iha mós ninia stand ne'ebá, sira bolu para, husi Ministériu Turizmu bolu para dehan ha'u bá reprezenta Timor-Leste iha palku ne'ebá. Ai, orgullu boot, eh. Ita bele hamriik hamutuk ho MC internasionál Japaun nian. Loos. Oke, hamutuk no tau tan tais, ha'u foufoun ne'e ha'u nakdedar uitoan. Ba kolega sira, oh, ba, so di'ak hela, suporta malu, ami suporta malu ne'e, mak tulun tebetebes iha ita-nia fiar. Entaun, iha momentu ne'ebá mak ha'u MC duni señora ne'e. Hamriik iha palku ne'ebá. Antes iha Abu Dhabi, maibé Abu Dhabi ne'e hanesan di'ak hela ne'e, iha de'it international ambassadors balun, iha prezidente balun ne'ebé husi organizasaun internasionál ne'e. Ne'e mak iha, maibé boot liu mak ida foin lais Osaka ne'e. Ya. Ne'e Expo Osaka, ne'ebé sira konvida mundu tomak kuaze mai aprezenta kona-ba sira-nia produtu. Ita-nia ita lori tais, kafé, fashion, turizmu Timor-Leste nian. Ita mós iha stand ne'ebá. No nia la'o durante tinan ida tomak. No atu, molok atu taka Timor mós bá halo nia aprezentasaun. Dansa kulturál, kanta, no sira seluk. No bolu ha'u para bá atu introdús kona-ba Timor-Leste nia aprezentasaun. 1 jam de'it. 1 jam. Maibé ami tenke bá antes tanba tenke komprende ema nia in English, all in English. Ya. Maibé ema nia ne'e, señora ne'e ko'alia japonés. Ha'u inglés, nia japonés. Tanba ema barak iha Japaun ladún hatene inglés. Sira kuaze ko'alia japonés de'it, entaun Expo ne'e kan ema japonés barak loos. Sira mai. No, iha ne'ebá kontente tanba iha mós japonés barak ne'ebé servisu Timor ke hatene Tetun, ke sira bá iha ne'ebá sira ko'alia ami Tetun de'it. Tanba ha'u kuaze iha Timor mós ha'u lori eventu internasionál barak loos, international conferences, international gala dinner, oh, gala dinner. No iha eventu barak iha Timor ke kuaze ha'u ko'alia inglés. Entaun, governu deside para nomeia ha'u ba nu'udar international MC ba Expo Osaka. Ya. Ha'u sente momentu orgullu liu kedas ne'e, iha Java Jazz ne'e ha'u sente orgullu loos, kanta. Só ke ha'u ladún fiar an demais iha momentu ne'ebá. Ha'u sei ta'uk hela. Ha'u, tanba ha'u iha buat ida hanesan ohin ita rua ko'alia mana. Importante tebes ita iha nafatin buat ida gratitude ne'e. Agradese, maski buat ki'ik, MC ki'ik, mós ita agradese, buat mós ita agradese, ne'ebé kuaze momentu hotu-hotu ne'e sai importante, ke ita sempre agradese. Mas kuandu ita ko'alia kona-ba ida ne'ebé paling boot liu, no saida liu, ba ha'u kanta iha palku boot sira. Ida mak Java Jazz Internasionál, iha Timor, iha Tasi Fest, de iha konsertu sira seluk tan, maibé tanba ha'u deside ha'u iha manager, ami-nia management rasik, ke ami rua ko'alia katak ha'u molok bá kanta, ha'u tenke deside, ha'u hakarak kanta iha palku ne'ebé. Tanba iha parte ida ha'u-nia lian ba jazz liu, ha'u-nia lian ba todan loos. I depois, ha'u-nia fans base mós ladún boot. Entaun, ha'u lakohi orsida parte ida mós kona-ba kanta ema ladún bá barak. Ne'e kan ita estraga fali i. Ha'u dehan fó tempu mai ha'u para ha'u aprende tan lai. Aprende mai ha'u-nia estilu rasik, ha'u mai ho, tanba dala barak liu, ita-nia progresu sira-ne'e la'ós ida ita hatudu ne'e. Ida ne'ebé di belakang layar, iha nakukun laran. Ema dehan inglés karik, a lot of growth happens in darkness. Iha ita-nia dezenvolvimentu, ita-nia progresu barak ne'e akontese dala barak liu kuandu nakukun. Atu iha fini ida bele moris, nia tenke iha nakukun uitoan, bokon uitoan. Depois mak nia sa'e, depois nia sa'e ne'e presiza loro-matan uitoan para nia bele sa'e aas. No buat barak tenke mosu husi nakukun, hakoi uluk tiha lai. Nia nakfere iha kraik tiha lai, mak nia ne'e foin-sa'e, nia cabang foin-sa'e. Ida-ne'e mak ha'u fiar, no agora daudaun, mai ha'u fokus barak liu, saida de'it mak akontese, ha'u sempre agradese. Ya. MC iha Abu Dhabi, ba ha'u momentu barak mós iha Timor ke ha'u sente hanesan impresionadu tebetebes. I ba, hanesan, por ezemplu, gala dinner ruma ou prezidente Por ezemplu, iha bankete ida ke Prezidente da Repúblika halo ba Sultan husi Brunei Darussalam, ha'u mak ba MC. Iha prezidente ruma husi Primeiru-Ministru Malaysia ne'e mai. Iha tan ema boot barak ne'ebé mai husi rai-liur kuaze ha'u MC. Oh, deskulpa mana, ha'u tenke dehan tan momentu ruma ne'ebé ha'u sente emosionadu no iha ninia valór boot tebes mai ha'u ne'e mak bainhira primeira vez ha'u MC ho mana Paulo Rodrigues, iha dia 30 de agosto, ita ninia loron referendu. Ne'e sai nu'udar momentu istóriku kedas ba ha'u ke ha'u dehan katak, "I did it. I did it." Sin. Ha'u primeira vez sai MC iha 2017. Ida formál ne'e. Ne'e mak ha'u mesak. Mesak. No ida ne'ebé boot liu mai ha'u, tanba mana Paula, segunda vez ke ha'u MC ho nia iha Java Jazz, oh, Java Jazz, iha Tasi Tolu, ba 30 de agosto. Primeira vez ne'e mak iha Raya Tex, maun Raul Remus ninia lansamentu textil, tais, ready to wear. Ne'ebé tuir loloos maun Anito Matos mak MC momentu ne'ebá, maibé tanba maun Anito Matos, nia iha tiha komitmentu seluk, entaun nia husu para troka fila fali ho ha'u. Entaun ha'u primeira vez MC ho mana Paula iha ne'ebá, depois segunda vez iha ne'ebá, depois tuirmai ne'e kuaze acara Timor ninia nasionál sira-ne'e, ami na'in-rua mana Paula mak lori. Loos. Komisaun Funsaun Públika, sin, PNDS, ya. Ha'u haree servisu iha parte governu, tanba ha'u tama hanesan asesór iha momentu ne'ebá. I barak liu ita servisu ho ita ninia parseiru, ne'ebé hanesan diresaun, diresaun jerál ou diresaun nasionál. I parte ida mós servisu diretamente ho gabinete husi ministru ka ministra ninian. Ha'u nota katak ita-nia servisu ne'e, ita presiza iha hanesan atitude ke di'ak, pozitivu no dixiplina, para depois bele hatudu mós katak ita-nia parseiru, liuliu husi parte governu, bele fiar no bele servisu hamutuk ho ita. Tanba iha parte ida ke ha'u nota durante tinan hira ha'u servisu iha parte instituisaun públiku ninia laran. Ha'u nota katak ita ninia matenek ka buat saida mak ita hatene, liuliu skill ho ita-nia koñesimentu ne'ebé ita iha, ita tenke fahe mós. Labele ita kaer metin ba ita-nia an de'it, para depois ita kontinua servisu iha instituisaun laran, lae. Maibé oinsá para ita tulun mós ita-nia maluk timoroan sira. Liuliu ita ninia saida, kolega funsionáriu sira para bele halo mós saida mak ita halo. Ninia obstákulu ke ha'u nota mak dala barak liu, ema sempre asosia servisu tékniku ne'e ho osan ne'ebé boot. Entaun, kuandu wainhira ita koko para atu tulun, atu servisu hamutuk hodi tulun mós, iha dala barak mós, mosu hela koñesimentu ida katak servisu hanesan ne'e asesór sira mak halo. Tanba ami mak halo, tidak mungkin, ami-nia osan sekian, entaun ikus mai, sempre nafatin kria dependénsia ba asesór, tanba ita rasik deside katak servisu ne'e asesór nian. Entaun, to'o ikus mai, ema barak sei komplain katak tanba sira presiza asesór nafatin, tanba sira mak asesór sira mai osan boot, asesór sira ne'e. Nia kestaun la'ós de'it manán osan boot ka manán osan ki'ik. Nia kestaun ne'e, oinsá ita koko para atu nafatin aproveita aprendizajen, entaun treinamentu sira ne'ebé ita iha, formasaun, no skill ne'ebé mak ema seluk koko fahe mai ita tanba se karik iha momentu ruma ita-nia skill komesa barak, no ita sente katak, oh, ha'u-nia fatin la iha ministériu ida-ne'e nia laran. Ha'u prontu ona para atu bele iha mós gaji boot, entaun bele foti mós lisensa para depois koko took sai asesór, hodi bele iha mós servisu ne'ebé ho rendimentu aas uitoan. Ida-ne'e obstákulu ke ha'u nota. Além de ida-ne'e mós ha'u nota mós katak dala barak liu kuandu ita envolve an barak iha servisu barak iha governu nia laran, ita mós treinu an para atu iha buat ida dependénsia ba desizaun. Ita tenke hein. Tenke hein desizaun ida sai tiha foin ita bele ezekuta. Tanba kuandu seidauk desizaun, despaxu ruma, ita tenke hein. Entaun barak liu servisu ne'ebé mak ita iha, ita tenke depende. Depende ba desizaun, entaun to'o ikus mai bele mosu mós atrazu iha ezekusaun ba servisu ruma, sin. Ne'e mak sempre akontese iha governu nia laran, razaun ke ha'u deside atu sai, la'ós buat sira-ne'e. Ha'u deside atu sai tanba iha parte ida mós ha'u hadomi múzika. Ha'u nota katak dala barak liu ita servisu fó an tomak buat sira-ne'e hotu maibé mosu mós buat ruma ne'ebé mak halo ita hanoin dehan, ih, se karik ha'u toba iha uma de'it halo múzika de'it gaya liu. Ida-ne'e mak ha'u deside para kontinua fali kontribui ba Timor, husi fali parte seluk. Oke. Oinsá ho ita-nia abilidade ne'ebé ita iha, liuliu abilidade iha komunikasaun ka MC ka, sai kantór ninian, atu fó servisu públiku ne'ebé di'ak liu? Ha'u, talentu sira la'ós talentu ne'e, ita ko'alia kona-ba skill, tanba skill sira-ne'e ita aprende. Talentu ne'e ita moris mai dala ruma buat sira-ne'e iha tiha ona, ita hatene ko'alia, ita hatene. Talentu ida mak bele liga ema hotu-hotu. Maski ita introvert. Talentu ne'e iha nanis tiha ona, tinggal ita iha tiha ona, to'o ita asa. Por ezemplu, hanesan tudik ne'e iha tiha ona, nia atu kroat ka la kroat ne'e tenke kadi ka. Kadi, loos, ya. Ema halo tudik mai, Maromak halo ita mai, por ezemplu, hanesan tudik. Atu kroat ne'e ita mak tenke bá kadi ka. Ki'ikoan ita-nia apá amá mak kadi, mas kuandu ita ain liman iha ona ne'e ita mak rasik bá buka. Se ita la kadi, to'o ikus mai dehan, ah, sá ema la uza imi. Oh, tuur hanesan ne'e, sá mak tudik bele kroat. Se ita tuur de'it, ita la kadi ita-nia talentu sira ne'ebé mak ita iha, ita-nia kakutak enxe ho koñesimentu sira ne'ebé mak bele halo osan. Depois to'o ikus mai ita dehan ai ha'u ne'e la berguna. La berguna tanba ita rasik hanoin katak ita la berguna. Loos duni. Entaun, saida mak ha'u hetan husi formasaun sira tuir, tanba durante ha'u servisu hela, ha'u mós tuir online kursu. Kursu online sira ne'ebé mak iha ne'e ha'u naran aplika. Oh. Ya, sin, tanba ezemplu, public communication, leadership. Kuandu iha ona formasaun ruma. Kursu online hotu de'it? Barak online balun iha ne'e, iha ne'e tanba ha'u, ami kuandu bainhira sai asesór iha Komisaun Funsaun Públika, ha'u servisu hela ba programa ida naran PSCDP, Public Sector Capacity Development Program, ne'ebé Austrália, governu Austrália mak fó. No ha'u alumni Australia Awards. Simu bolsa estudu dala rua, entaun koneksaun di'ak tebes ho Australia Embassy, ho programa Austrália ninian. Entaun kuandu bainhira sira haree katak ha'u mós iha potensiál para sai ema ne'ebé bele ko'alia di'ak, sira investe tan ba ami asesór balun kona-ba komunikasaun, iha mós formasaun kona-ba Word, Excel, Microsoft ninian. Entaun, selain soft skills, iha mós hard skill. Ita agora ne'e, liuliu joven hanesan ita-nia tempu ida agora, karik orsida ikus se mensajen, mas ha'u hakarak atu dehan de'it. Loos. Se imi hakarak para iha imi-nia kualidade di'ak iha imi-nia an, labele haluha para atu enxe ulun ne'e. Ita-nia ibun ita enxe ho hahán, ho alimentasaun, ita-nia kakutak presiza ita enxe ho koñesimentu lubuk ida, tanba koñesimentu sira-ne'e mak sei determina ita-nia valór. Ita-nia valór ema apresia ita ka lae. Loos. Husi tanba saida mak ita hatama ba ita-nia ulun, nia sai mai ne'e sei hatudu, oh, ne'e lee barak, ida-ne'e la lee barak. Ida-ne'e ko'alia mak barak, ida-ne'e kritika mak barak. To'o ikus mai saida mak sai husi ita-nia ibun ne'e mak ema sei julga. Loos, loos duni, loos duni. Ya, agora ita tama ba be vizaun ASEAN ninian. I oinsá ita-nia haree kona-ba Timor-Leste nia entrada ba iha be Ha'u haree buat ida-ne'e, nia iha impaktu long term. Ya, ba longu prazu. Tanba se ita haree ba kurtu prazu, ema barak sei protesta. Tanba ha'u sente tenke komprende saida mak akontese ho ASEAN. ASEAN ne'e hanesan ita hela iha uma ida karik, ita-nia odamatan, janela sira-ne'e ita taka tomak hotu, antes ita taka de'it. Maibé kuandu ita tama ASEAN ne'e, ita tenke loke ita-nia odamatan, janela sira loke lakon hotu. Tanba ita presiza ar fresku, ita presiza loro-matan ninia naroman, ita presiza manu sira-nia lian, ita presiza buat barbarak. Entaun Timor ne'e antes uma ida ke ninia janela kortina sira taka tomak hotu. Ho ita-nia adezaun ba ASEAN, ita loke ona kortina sira, loke ona odamatan sira, sira-ne'e hotu. Agora, ita-nia uma hela, uma laran ne'e kan ita, por ezemplu, ha'u fó de'it ezemplu hanesan uma. Uma ida ho família. Iha laran ne'e iha avó, iha tia, tiu, iha joven. No apá amá iha oan 15. Husi 15 ne'e, mane lima, feto, mane hitu, feto ualu. Mane hitu ne'e, sira barak na'in-tolu ne'e iha skill. Maibé haat seluk ne'e la iha. Sira tuur de'it, sira dehan apá amá servisu, apá amá fó osan, ne'e han toba han. Depois sira feto ne'e barak mak ida hatene suku, ida hatene te'in, ida hatene hanorin. Sira mai ho sira-nia skill, maibé iha balun mós la hatene halo buat ida. Entaun ikus mai, nia pai dehan hanesan loos ona, ita-nia uma boot loos. Ita-nia dapur, imi tenke aprende te'in ona. Ita-nia oin ne'ebá, imi balun tenke hatene halo to'os. Halo fali to'os, halo sira ami eskola boot tanba halo fali to'os. Entaun loos imi lakohi halo to'os, ami lori, ha'u bolu ema husi liur mai halo. Oh, apá hanesan ne'e ka? Tenke hanesan ne'e ka? Be agora imi oan sira, barak ne'e atu halo sira. Mana komprende to? Kuandu ita loke ona ita-nia odamatan, loke ona ita-nia janela, buat sira-ne'e hotu, ita-nia oan sira tenke prontu. Kuandu ita-nia oan sira tuur nafatin, la halo buat ida, servisu ne'e akan barak loos. Ita servisu iha rai-liur, ema rai-liur mós buka servisu iha ita-nia rai. Agora, atu asegura katak ita-nia ema prontu, agora daudaun ne'e saida mak governu, ne'e ha'u-nia interpretasaun. Saida mak agora daudaun governu antes sira halo, ho agora governu ne'e, mak haruka ita-nia ema sira sai ba servisu iha liur. Intensaun haruka ita-nia ema sai ba liur para aprende skill sira ne'ebé ita la iha Timor. Skill ba manufacturing nian, ba skill ba peska nian, skill ba ku'u ai-fuan, indústria, pertanian, agrikultura. Tanba ne'e mak dala barak liu, ha'u sente, ita tenke komprende. Se karik mak ita eskola iha Timor ne'e, edukasaun ita-nian seidauk sufisiente para atu asegura katak koñesimentu ita hetan ne'e bele to'o nivel internasionál, let's go outside. Ita bá liur, ita bá eskola iha rai-liur. Buka bolsa estudu, se karik ita-nia apá-amá bele selu ita bá, ita bá, ou ita iha osan rasik ita selu. Tanba ita hakarak kompete ho internasionál, ita-nia pensamentu tenke internasionál. Ita-nia atitude tenke internasionál, skill mós tenke internasionál. Se karik mak ita-nia timoroan barak la bá la servisu iha mundu internasionál, aban-bainrua kuandu sira mai fali Timor, ita la iha skill internasionál ida ke bele kompete husi ema rai-liur. Entaun, to'o tempu ruma ita prontu ona. Tanba ne'e mak ha'u nota katak ita-nia dezenvolvimentu ida agora ne'e rápidu loos. Estrada sira derrepente loke. Bundaran sira mosu. Ne'e parte ida ASEAN ne'e hotu mana. Ne'e tenke. Nono governu ninia tempu. Sin, nia ida iha nono governu ne'e sira pusa maka'as loos. Ha'u nota katak tanba ha'u mós hola parte hotu iha adezaun ne'e. Entaun ha'u nota katak avó Nana ho agora governu, estrutura governu tomak ne'e, liuliu iha parte infraestrutura ho planeamentu estratéjiku, ho setór barbarak ne'e sira pok an tenke lalais. Tanba la kleur tan fábrika boot sira atu mai ona. Fábrika boot atu mai, sin, estrada tenke di'ak lai. Estrada tenke loke luan lai. Konteiner akan la'o iha fatin barak. Tanba dalan lalais, loos. La di'ak, oinsá mak ema bele. Ne'e susar mana, susar. Estrada tenke loke luan, eletrisidade tenke iha, bee tenke monta. Tanba se karik mak investór boot ida mai ne'e, ha'u atu bá tau buat ruma iha Baucau, imi dalan, ou ba Ermera, ou ba, agora Nunura di'ak ona. Ba Tunu Bibi ninian, atu bá tama ba Maliana ne'e estrada kuaze ema halo pengerasan, buat sira-ne'e hotu kapás ona, ne'ebé. Se karik ema hakarak dehan, oh, ami pertanian natar boot iha Nunura ne'e, imi hakarak Maliana, sin, sin, Memo ne'e. Sin, ne'e, iha parte ne'ebá mak se karik hanesan agrikultór sira hakarak servisu kompañia boot husi rai-liur mak hakarak kuda, para depois nia se karik ita panen dala rua ka dala tolu tinan ida, nusá la ita halo tuir tempu ne'ebé mak barak liután. Loos to, Tunu Bibi sa'e mai. Tanba natar kan boot loos. Pois, tanba ita nota katak ita-nia joven barak iha Timor agora, mai hotu kedas eskola iha Dili. Agora se ita-nia apá-amá iha munisípiu mós agora sira ferik katuas ona. Sira-nia abilidade para halai natar, halai to'os mós komesa menus ona. La kleur ita-nia rai ita tenke fa'an ona. Tanba rai ema la halo to'os, la halo natar. Sin, tanba balun mós komesa, ezemplu hanesan iha Maliana, iha parte Soso ninian, komunidade balun, agrikultór balun, sira komesa fa'an tiha hodi halo be Sin, sin, Pertamina. Além de Pertamina, tanba ita mós iha ema husi rai Xina. Ne'ebé mak mai mós hakarak loke sira-nia bisnis. Ita loke ona ba ASEAN, ita loke mós oportunidade ema seluk mai. Tanba sira-nia, ha'u haree husi Xina nian, Xina, liuliu ema husi Xina. Sira mai kuandu sira hatene estratéjia. Estratéjia, sira hatene katak timoroan barak sai ona, joven barak bá Dili eskola. Sira-nia apá-amá ferik katuas hotu ona. Depois apá-amá presiza osan para selu oan nia eskola, selu kos. Sira-ne'e hakarak osan, entaun sira akan fa'an sira-nia rai. Sira akan fa'an sira-nia rai. Entaun, se karik mak ita timoroan sira kontinua hanoin hanesan ne'e, orsida ita rasik mak tau perigu ita-nia, ba ita-nia rai. Ne'e ha'u ko'alia, ha'u ko'alia. Sin, maibé ida-ne'e hanesan be perspetiva ne'ebé Loos, ne'e observasaun husi joven timoroan ida, ha'u hanoin ne'ebé di'ak, atu bele fó hanoin mós ita-nia populasaun, liuliu ita-nia komunidade, liuliu ba joven sira. Sin. Katak ita bele sai ba liur, bele haluha katak ita iha rai potensiál, ita mós tenke prontu atu servisu iha. Ha'u agradese tebes tanba ha'u koñese diretór ida ne'ebé deside para sai tiha, agora nia agrikultór. Depois iha mós maun ida ha'u koñese di'ak tebes. Nia eskola sai ona nia mestradu, eskola boot loos, nia antes mós iha pozisaun boot iha governu. Nia deside sai para sai agrikultór. No nia dehan mai ha'u, nia dehan, nia Bepi, se karik mak ita-nia joven barak ne'ebé agora forte hela. Se karik sira iha hanoin ruma kona-ba ha'u-nia apá, ha'u-nia amá iha fahi rua. Ida inan, ida aman. Nia bá empresta osan iha fatin ruma, oinsá ka. Duké eskola, tanba ita dala barak liu ita iha uma laran ne'e ema barak loos. Ita maun boot ka biin boot ne'e tenke haree fali ita-nia alin sira. No ita balun tenke sakrifika ita-nia an, tanba ita-nia apá amá ferik katuas loos ona. Duké sira tenke bá empresta tan osan, tenke gada sira-nia osan mean, sira-nia fa'an karau, fa'an rai, buat sira-ne'e para ita-nia eskola. Tanba sira hakarak ita-nia moris diferente. Ba pai ho mãe sira, sira hakarak dehan ami terus ona, ami kiak ona, imi labele kiak. Entaun, to'o ikus mai, ita-nia joven sira, ita-nia oan sira mai dehan, apá amá mak dehan katak tenke bá eskola. Entaun, skill ida ke atu halai natar, skill atu kuda batar, buat sira-ne'e la iha ona. To'o ikus mai, ema husi rai-li'ur mai, iha parte ida, ita-nia rai, ita fila fali bá la iha ona. Tanba apá amá fa'an para ita bele eskola. Ita atu fila fali bá para apá, natar iha para ami halai, normalmente ida-ne'e ó tenke bá eskola, tenke fa'an tiha. Natar la iha tiha, ita-nia rai la iha tiha. Depois dehan, tanba ne'e mak kuandu bainhira ita-nia joven sira bá servisu iha pertanian, perikanan, perhutanan, sira ne'ebá ne'e, sira mai fali ne'e, ha'u fiar metin katak sira iha osan, balun sei loke negósiu rasik, mas balun mós akan deside, deskulpa kaur-basi ne'e, balun sei deside fila fali ba munisípiu, bá fali haree ha'u-nia pai nia to'os, ha'u-nia pai nia natar mak boot, ha'u iha osan ona, ha'u sei sosa tratór, ha'u iha skill ona, ha'u iha koñesimentu ona oinsá para fila rai, ha'u hatene ona irrigasaun ne'e halo oinsá, ha'u hatene ona natar ne'e atu fila bainhira, kuda bainhira, bainhira mak panen, presiza ema hira mak servisu ha'u, ha'u-nia gudang ne'e atu halo iha ne'ebé, oinsá, no transportasaun ha'u-nia foos ba iha fa'an ne'e ha'u-nia merkadu ne'e sé. Ne'e ita aprende iha liur. Tanba iha ne'e, apá amá sira-nia maneira halo to'os ho natar ne'e tradisionál loos. No dala barak loos sira lakohi ita atu moris tuir hanesan ne'ebá. Ne'e, ida-ne'e ita la fó sala sira, tanba sira hakarak futuru di'ak ba ita oan sira. Agora fila fali ba ita joven sira, ou ita oan sira ne'ebé mak, se ita sente katak ita ezije barak loos husi nasaun, ita ezije barak loos husi governu. Ita mós tenke husu took ita-nia an. Ha'u-nia skill saida para bele tulun fali ha'u-nia Timor. Lalika governu, tanba dala barak liu ita haree ba kór ne'e, dehan, ne'e governu ne'e kór ne'e. Não, labele haree governu. Haree Timor. Haree Timor ne'e hanesan ita-nia nasaun. Haree Timor ne'e hanesan ita-nia inan. Se ita hadomi duni ita-nia inan-aman ne'e, ita tenke kuida sira. Saida mak ó bele investe ba ó-nia an, saida mak ó bele investe tama ba ó-nia kakutak. Skill saida mak ó tenke iha. Para depois ó rasik mak fila haree fali Timor. Ó rasik fila haree fali ó-nia apá amá. Por ezemplu, agora hotu-hotu hakarak dehan, oh, ami bá fila bá ne'e, governu ida-ne'e halo ne'e, ne'e, nia fó barak servisu ba ema husi ida-ne'e, ida-ne'ebá. Ami sira-ne'e la iha servisu, não. Se ita kontinua hanesan ne'e, ita akan pesimista to'o remata. Se karik ita kontinua pesimis, katak ita sei labele la'o ba oin, tanba de'it kór ne'e, kór ne'ebá, ita sei ikus mai ne'e, ita rasik mak akan tau Timor ne'e, ita rasik mak akan hanoin katak, Timor ne'e, ida kór ida-ne'e, ne'e kór, não, não, Timor ne'e ita hotu-hotu nian. Governu mak karik kór ida-ne'e ka kór ida-ne'ebá. Maibé ha'u sente pensamentu ita tenke muda. Husu took ita-nia an, saida mak ita bele fó ba Timor. La'ós fali hanesan grupu, mas hanesan individuál ida de'it. Se karik ita hadomi duni Timor, labele ko'alia de'it, ita tenke halo. Sério, katuas. Ou ita-nia pai mãe. Não, se joven tenke eskola, tenke hasai sertifikadu, tenke bá rai-liur. No pensamentu sira-ne'e la sala, mana Lita. Ha'u sente ida-ne'e importante tanba inan-aman ne'e hakarak investe iha futuru ne'ebé di'ak ba nia oan sira. No ida-ne'e importante, ha'u aseita tebes. Agora, ita oan sira mak tenke komprende. Ita oan sira tenke komprende, governu ne'e nia la estátiku. Nia la estátiku ne'e signifika nia la metin de'it, nia la hela metin hanesan ne'e. Governu ida bele mai ho nia aprosimasaun A, governu ida bele mai ho aprosimasaun B, governu balun bele mai aprosimasaun A, B, C. Ne'ebé kuandu sira mai ona, ita tenke, buat ida karik dehan skill joven ida tan tenke iha ne'e, selain critical thinking, iha ida tan naran adaptavel, adaptasaun. Oinsá ita bele iha buat ida adaptabilidade. Tenke adapta lalais ba progresu, adapta lalais ba dezenvolvimentu, adapta lalais ba situasaun. Tanba, se ita la adapta, nia ne'e hanesan kereta api, komboiu ne'ebé kuandu mai, nia bá, bá ona. Ó hela kotuk ona. Ó hela kotuk ona. Tanba derrepente kompañia boot ida mai nia lori ema timoroan labele halo ida-ne'e, Timor barak, se nia presiza 1000 orang, no timoroan ne'ebé bele halo servisu ne'ebé mak agora nia atu loke kompañia boot ne'e, foin mak 50 ka 60 orang. Foin mak 50 ka 60 orang. Contoh, ne'e ezemplu de'it. Depois ó hatene kuandu Timor seidauk bele, entaun lori ema rai-liur lai. Hanesan iha governu laran, liuliu kona-ba servisu. Servisu balun boot ne'e, ita seidauk bele, ita tenke bolu ema asesór. Asesór nasionál bele, tanba ne'e tetu nia hatene. Mas kuandu asesór nasionál seidauk bele, bolu internasionál. Ne'e tanba ita-nia ema seidauk bele. Loos. Mas kuandu sira asesór sira-ne'e mai bá mós, la'ós mai para atu hela kleur. Mai ho durasaun tinan 5, 10, 15. Kuandu timoroan seidauk bele. Mas kuandu timoroan sira bele ona, entaun tenke buat ida naran tranzisaun. Nia tenke transfere fali koñesimentu ne'ebé nia iha ba fali timoroan ne'ebé mak kapavel, ka bele, para depois kontinua fali servisu ne'e hodi diminui ona númeru asesór. Asesór internasionál diminui, ida de'it ba legál ka, ida ba de'it iha gabinete. Depois ida ta, depois mak asesór nasionál ruma ba tulun, liuliu iha prosedimentu sira, iha prosesu, iha polítika balun ke ita timoroan bele halo ona. Entaun hanesan mós ba aman-bainrua ASEAN ne'e, ASEAN mós hanesan. Se karik ita timoroan seidauk iha skill, seidauk iha koñesimentu, seidauk iha, maski ita joven barak loos mak la iha servisu, husu took ita-nia an, tanba saida ita la iha servisu? Oh, ha'u iha sertifikadu, maibé skill iha ka lae? Oh, ha'u iha sertifikadu, maibé koñesimentu língua iha ka lae? Loos. Ha'u iha sertifikadu, maibé atitude di'ak ka lae? Ida-ne'e mak halo ema ida kompetente. Tanba atu bele kompetente, ka atu bele hatene loloos ne'e, iha tenke iha buat tolu. Ida ó-nia koñesimentu, la'ós de'it ó-nia sertifikadu, koñesimentu katak hatudu duni ó hatene. Segundu, ó-nia abilidade. Ó iha skill ka lae? Se ó la iha skill, entaun ba tuir formasaun sira. Terseiru, ó-nia atitude. Tanba dala barak liu ita matenek, ita karena sertifikadu, ita eskola boot ona. Ita-nia atitude la di'ak ne'e, loos, ema kaat ita, ema ko'a ita. Loos. Tanba agora daudaun ne'e, everything is about networking. Buat barak ne'e kona-ba rede servisu. Loos. Ó la hatene halo servisu ida-ne'e, nia bá ko'alia, ah, ne'e lalika fó servisu ida-ne'e, tuur ona ba tuur de'it. Horibainhira haruka de'it nia halo ida-ne'e, nia halo fó loi boot mai ha'u. Ah, ne'e ka. Oke, entaun agora nia mai aplika fali servisu, ah, lalika ida. Horiseik ha'u bá ko'alia ho mana ida-ne'e ka maun ida-ne'ebá, nia dehan katak iha sira-nia servisu fatin ne'e. Foin mak haruka halo ida-ne'e, halo fó loi boot dehan fali. Haruka ema seluk, imi halo ba. Ah. Entaun nia atu mai aplika fali servisu fatin, ho gaji boot liután, deskulpa, mas lae. Tanba ita iha buat ida naran reference check, referénsia, check ba referénsia. Ó servisu fatin ida ó la iha koñesimentu, ó la iha abilidade, ó-nia atitude aat. Depois ó hakarak bá aplika fali ba servisu fatin seluk, ó tidak akan hetan. Ó sei la hetan ida-ne'e ida. Tanba, ba servisu ema tenke halo buat ida reference check, ba husu tuir. Nia ne'e, iha servisu fatin ba dinas ka lae, nia matenek ka lae, nia atitude di'ak ka lae. Depois la'ós ida-ne'e, agora social media, era globalizasaun no teknolojia ne'ebé avansadu. Ita ema check ita-nia social media. Tanba ha'u-nia background, ha'u espesialista ba rekursus umanus hotu. Ha'u sai ha'u-nia mestradu iha área jestaun rekursus umanus. Kuandu ita loke rekrutamentu, ita mós bá check ema nia Facebook, ema nia TikTok, ema nia Instagram. Tanba haree took nia post ne'e, post kona-ba saida. Nia post kona-ba violénsia mak barak ka, post kona-ba polítika mak barak ka, protesta ka, buat sira-ne'e. Tanba ita haree ema nia watak ne'e husi sira-nia postingan. Mana bele komprende, mana Lita? Komprende, komprende. Se mana mai aplika servisu iha fatin, ai ne'ebé ha'u servisu ba. Ha'u, molok mana mai, mana nia CV, ami check ona, ami bá check tutuir kedas mana nia posting sira. Ami check kedas. Ah, ida-ne'e biasa nia share ne'e, ema oho malu de'it. Nia share ne'e, ida-ne'e baku malu de'it. Nia share ne'e, arte ida-ne'e baku ida-ne'e ba, arte ida-ne'e oho ida-ne'e ona. Ne'e mai servisu ne'e. Karakter violentu. Karakter ne'e ita hatene tiha ona, ne'e karakter violentu, karakter ne'ebé tidak akan rona, no sei buka problema. Loos. Entaun, otomatis, ó-nia CV ema la konsidera. Ema tau barrabes. Sin. Ne'e ha'u fó de'it segredu ba para imi hatene. Loos. Ita ko'alia hanesan ne'e, aproveita mós média para ita barak bele komprende. Loos. Tanba se ita hakarak susesu ne'e, hanesan ohin mana dehan, presiza buat ida dixiplina, presiza konsisténsia, presiza perseveransa. Oke. Deskulpa, ha'u kuandu ko'alia, ko'alia barak ona. Ne'e di'ak liután, di'ak liután ne'e para halo be klaru ke. Loos, loos, loos. Oke. Oinsá ita-nia hanoin kona-ba arte no kultura Timor-Leste bele fó kontribuisaun ba iha ASEAN? Arte ho kultura ita riku loos. Ha'u hanesan onestidade tomak mana. Ita iha tais sira ne'ebé mai ho nia futus, ho variedade oioin. Ita iha kultura ho ita ninia dialetu ke riku. Ha'u iha apresiasaun boot tebes ba ita-nia avó, tia, tiu sira liuliu ho mai ho uma lisan. Kuandu dala ruma, ha'u gosta viajen iha Timor laran. Kuandu dala ruma ho kolega sira, ita bá tiha munisípiu la'o, la'o, bá, ita bá. Tau kareta kuandu liu ona, ha'u dala barak kuandu liu husi fatin ruma ne'ebé mak iha ninia uma adat. Iha ninia uma lisan. Agora kan ita bá modernu, ita mai balun halo ona fatuk, ami-nian foin lalais mós halo fatuk. Maibé nia leten nafatin ho uma, saida, uma ita-nian ho halo ho kakuluk ne'e, kakuluk ne'e, nafatin ho, buat naran saida, bebak ne'e, sin. Ne'ebé ita bele iha apresiasaun, ita la'ós adora, mas ita apresiasaun boot kedas ba ita-nia kultura. Ita só adora Maromak de'it. Ya, sin, sin, só adora Maromak de'it. Ne'ebé apresiasaun boot, depois iha parte ida tan mós, ita haree oinsá avó sira, liuliu avó feto sira. Agradese mós ba arte kultura ne'ebé mak halo mós loron nasionál ba tais. Kontinua nafatin promove ita-nia tais tanba ha'u jujur de'it, se ita haree futus kór ida-ne'e munisípiu ne'ebé. Loos. Prezidente da Repúblika, avó Horta ne'e, nia mós iha apresiasaun boot kedas ba arte. Ha'u mós gosta arte ne'e, mana haree kona MC, tiap kali MC ne'e, ha'u-nia kazaku sira tais hotu kedas. Iha rai fora, rai li'ur, rai laran, ha'u sempre tau tais. Ne'e ba eventu internasionál sira. Ha'u foin be asesu dala ida hanesan ohin be Osaka nian. Sin, sin. Ne'e. Depois, iha parte ruma ke ita-nia arte, ita-nia dansa, ita-nia bidu, tebes sira-ne'e, ita presiza kontinua promove. No iha arte kultura, ita-nia Sekretáriu Estadu, señór Cristóvão, señór Cristóvão, nia iha hanoin boot ida ke atu kontinua promove nafatin dansa, promove nafatin tebe-tebe, promove nafatin tais, promove nafatin kultura soru, kultura halo kavas, kultura buat sira-ne'e hotu. Ita tenke, ita timoroan rasik tenke aprende. Ha'u jujur, ita barak de'it la hatene ona. Loos duni, ida-ne'e tanba be, saida, ohin liga fila fali ho agrikultura. Loos. Ne'e maioria be joven ne'e lakohi envolve iha ne'ebá. Nune'e mós hanesan ida ohin ne'e kona-ba frutus sira-ne'e. Agora soru tais sira-ne'e. Ha'u bá, se karik mana sira tama ba Palásiu Nova ne'e, agradese mós ba Prezidente Repúblika avó Horta ne'ebé loke mós palásiu ne'e ba povu. Atu povu hotu-hotu tama, imi iha oportunidade tama. Tanba avó Horta nia laran luak, nia haruka dehan ema hotu mai. Ha'u, deskulpa, ha'u, ita korta ita, mas hakarak fó mós apresiasaun ba avó Horta tanba eventu internasionál barak loos. Ke nia konvida reprezentante povu, reprezentante ai-leba, profesór, labarik-ki'ik, joven, para bá tuur mós iha eventu boot ne'e. Loos. Pois tama. Hakuak ema hotu. Hakuak ema hotu. Ha'u apresia, loos fali sira, mas tanba hanesan MC ida, ita nota sira-nia aprosimasaun, ha'u orgullu loos. Tanba ema barak liu, barak liu haree husi televizaun. Maibé iha momentu ida-ne'e sira rasik bá haree, tuur no han. Han hamutuk ho Prezidente da Repúblika iha salaun ida. Maibé la'ós ho meza ida, não. Sin, sin. Iha salaun ida de'it ke sira rona, sira haree, sira bele sente, nia tegang ne'e hanesan ne'ebé, ninia formalidade ne'e oinsá, buat sira-ne'e hotu, maibé mai ho simplisidade ida-idak ninian, no avó Horta halo salaun Xina, salaun Xina ne'e mak salaun boot sorin. Tau ho tais, tau ho figura erói Timor-Leste nian. Figura inspiradór Timor-Leste nian, ke ó tama bá ne'e ó sente dehan, ha'u orgullu sai timoroan. Furak tebetebes. No, iha ne'ebá, iha sorin ne'e, besik ninia palku ne'ebé halo ba Amu Papa foin lalais mai. Iha palku nia sorin ne'e, iha tais, iha kuadru ne'ebé tara tais, tais ne'e. Mas dala ruma ha'u kona-ba, ha'u sempre hamutuk ho mana sira iha Palásiu Governu ho maun balun tan iha ne'ebá. Ami sempre dehan, imi siik took ne'e tais ne'e mai husi ne'ebé. Munisípiu ne'ebé nian. Tanba jujur saja, dala barak liu ita dehan tais ne'e munisípiu ne'ebé. Ha'u la hatene. Sin, ita tenke hatene, tanba ita timoroan, depois iha parlamentu mós ita tau. Ita tenke tau mós kuandu ita sai ba rai liur, ha'u buat ida dehan promosaun kona-ba Timor ne'e, ita tenke halo, mana? Sempre, sempre. Sempre halo, no. Kuandu ita iha buat barak ne'ebé riku saida, mak ita ignora ka, ita ho neglijénsia tomak lakohi konsidera. Ema husi rai liur mai kopia, ita lakon, mana? Ita lakon, tanba agora daudaun ema husi estranjeiru balun mai, sira halo ona. Por ezemplu, hanesan loja Xina balun, sira halo ona tais ruma ke sira bá fa'an. Sin. Sira halo ne'e. Ne'ebé, se ita lee polítika ruma ke regula ida-ne'e. Agora, iha ona, fiar iha ona, la'ós fali la iha la. Iha ona. Ita rasik tenke, se karik mane ruma, maun ruma, la'ós fali dehan, oh, ami la eskola, mas ami bá soru tais. Não. Se mak dehan tenke bá, tenke la eskola mak bá soru tais. Ema ne'ebé mak iha hakarak para atu kontinua halo, halo. Ita labele dehan, oh, ha'u-nia apá amá tanba sira dehan, oh, imi bá eskola de'it ona. Não, se ó hakarak soru tais, fila bá soru tais. Ha'u-nia kolega ida, ami servisu hamutuk iha UNDP, nia naran Leisha. Mana sei hatene krosé to? Krosé. Sin, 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 sin. Ha'u nota katak uluk ona sei ki'ikoan, ha'u-nia mamá sempre hanorin ha'u-nia alin ho ha'u-nia biin sira halo. Maibé ikus-ikus barak la halo. Tempu uluk ne'e kan be sira sempre dehan, feto tenke hatene. Tenke hatene krosé, tenke hatene suku nusá ka, daun ulun ka nusá ka, ne'e. Mana, nia kuandu tempu intervalu iha servisu fatin, ami servisu, ami han hela meiudia, buat sira-ne'e hotu, nia krosé, nia krosé, nia halo buat oioin loos, nia halo xapeu, kazaku, ou nia halo rompi, nia halo jaket, nia halo buat barak loos. Ne'e mak husu nia. Ha'u dehan, Leisha, bele husu ka? Tanba saida mak ó iha tiha inspirasaun ne'e? Nia dehan, maun, iha uma, ha'u-nia mãe hanorin ami halo hanesan ne'e, hanesan ne'e. Depois tuir ikus mai, halo, halo ba, nia halo cumi-cumi, nia halo buat oioin, tara agora nia fa'an. No nia joven, joven, 22, 23 anos. No ida-ne'e hatudu katak, kuandu ita iha domin, ita iha paixaun, ita iha hakarak, la'ós dehan ó tenke, não, não, la'ós dehan ó labele, eskola mak ó halo buat sira-ne'e, não. Halo tanba ó hadomi. Haree tanba ó hakarak Timor ne'e nia di'ak. No tau matan tanba ó hakarak Timor ne'e loron ida la'ós ba ha'u, la'ós ba ha'u-nia biin, maun-alin, ha'u-nia apá, amá, ha'u-nia prima, primu, ba ha'u-nia oan, ha'u-nia oan nia oan sira, nia oan nia oan sira. Tanba aban-bainrua atu moris di'ak ka lae ne'e depende fali ba ita ida agora moris iha prezente ne'e. Ha'u konkorda. Maibé realidade mós hanesan ohin be maun BP dehan mós katak la'ós joven hotu-hotu, liuliu joven ida be ohin loron ninian, sira la hatene oinsá mak bele suku Korse. Loos. Depois oinsá mak bele suku Despiadu, suku be Ponta Cruz. Dala baruk bainhira ita ko'alia, feto tenke aprende suku hotu-hotu. Loos. Osan mamán. Ha'u sente mana, mana Lita. Tanba dala barak liu kuandu ita dehan feto tenke ser mana hanesan ne'ebá, ho agora ita ninia era ida ke ema hotu-hotu direitu iha ne'e. Ita dehan ko'alia hanesan ne'e, orsida bele protesta ita. Maibé agora ne'e, sé mak iha hakarak atu halo, halo bá. Seja feto, seja mane, silakan. Tanba ikus mai ne'e dezenvolvimentu ba an susesu ne'e, la'ós fali ó-nia apá, ó-nia amá ninian, la'ós fali ó-nia alin nia biin nian, mas ó-nian. Ó-nian, loos. Ó-nian. Se ó hakarak suku, se ó hakarak soru tais mak bele, nia mane ida bá soru fali tais. So what? Oh, nia feto ida nia halai fali natar. So what? Agora ne'e dunia, mundu ne'e oin seluk ona. Loos. Iha tan ho direitu barbarak, buat sira-ne'e, tanba kuandu ita ko'alia, agora kan iha ativista barak loos kona-ba feto, kona-ba labarik, kona-ba LGBT, no seluk tan. Ema ida-idak mai ho ninia direitu, no sira hakarak para la iha ona buat ida diskriminasaun ba feto tenke ida-ne'e, mane tenke ida-ne'e. Ne'e, horibainhira ha'u ko'alia ba ema balun protesta tiha ne'ebé agora ha'u hadi'a tiha ne'e. No, ne'ebé, la iha limitasaun. La iha limitasaun. Tanba susesu ida aban-bainrua iha futuru ne'e, nia tenke hahú agora. Ó mak halo. Oh, hotu-hotu nia dehan governu mak halo ne'e, mak agora ita hanesan ne'e. Governu mak ne'e. Ha, stop the blaming game. Para ona. Para ho dun-dun ne'e. Tanba saida, se karik mak sente governu halo hanesan ne'e, ó tenke halo saida ba ó-nia an. Oh, ha'u agora la hetan servisu. So, ó labele kedas aprende. Ó labele kedas buka kursu ruma, ó labele kedas kaer ai-suak ba halai natar. Labele kuda buat ruma ba buka osan. Ah, ne'e governu la buka. Não. Yes, governu ida governa durante tinan 5. Depois governu ida-ne'e hotu remata, ninia mandatu hotu, governu ida mai 5 tan. Entaun kontinua blame lima ida pertama, lima ida kedua, lima ida ketiga, lima. Bainhira mak hotu bele sai ema riku? Moris mak be blaming, blaming. Loos, para, ita tenke para, ita tenke buka rasik. Loos. Tanba kuandu bainhira ita-nia liman ain sei tomak hela, matan sei haree, tilun sei rona, halo. Loos. Tanba imi haree didi'ak, Dili laran ne'e iha maun ida ho defisiénsia matan. Nia fa'an pulsa. No nia fila ne'e dala ruma kalan ona foin nia fila. Dala barak liu nia tuur iha Largo de Lecidera ne'ebá, nia la haree. Nia la haree. Ida tan iha be Timor Plaza, eh? Loos, ne'e mana ida. Se karik mak maun ida ne'ebé ho defisiénsia matan, nia ho ninia defisiénsia ne'ebé ke difikulta tebes para atu hatene diferensa entre osan 50 dólar mak ne'ebé, 20, 10 mak ne'ebé. Maibé tanba Maromak fó ona buat ida sensibilidade iha liman para bele koñese diferensa entre númeru, diferensa entre sentimentu no seluk ne'e. Nia buka rasik ba nia an ne'e. Loos. Ema ho defisiénsia sei buka. Ita sira ne'ebé la iha, hanesan Maromak sei fó hela para matan bele haree, tilun bele rona, liman ain sei hela. Tanba saida mak ita bele halo? Loos. Depois to'o ikus mai tuur dehan, "Ó la servisu, halo buka servisu la era, governu la fó servisu." Ai. Se be rai balun ne'ebá mamuk ne'e, ita labele kuda buat ruma ba halo ka? Memang rai iha foho ne'ebá ne'e be mamuk barak loos. Tanba ita toman tiha ona buat ida hotu-hotu ne'e depende ba ema seluk mak halo mai ita. Oferese ba ita. Loos. Ita-nia mindset ida depende ba ema seluk, depende ba governu, depende ba apá amá, depende ba tia tiu, depende ba ida-ne'e halo lai. Ne'ebá halo tiha mak ami halo tuir. Ne'e tanba ita mai ho sistema ita-nia edukasaun ne'e, ida bolu dehan naran dehan dikta. Ha'u dikta, imi halo tuir. Ha'u hakerek, imi kopi tuir. Entaun, buat hotu-hotu halo hanesan ne'e. Tanba ne'e mak iha edukasaun barak, ita agora daudaun, ha'u fiar katak ministériu mós komesa halo ona edukasaun ida ke tenke ita buka rasik. Fó pé ruma, buka rasik. Loos. Fó ida-ne'e ruma, buka rasik. Agora la'ós tempu ona para imi halo tuir. Tanba ida-ne'e mak ha'u fiar ministra edukasaun, tanba ami eskola hotu kedas, nia mós iha koñesimentu ke kle'an tebetebes kona-ba edukasaun, sistema aprendizajen ne'ebé pasivu, não pasivu, no seluk-seluk tan. Bele muda ona buat mentalidade ida ke ema halo mai ha'u mak ha'u foin kontente. Não. Agora, oinsá mak ó bele halo rasik ba ó-nia an, buka rasik to'o kuandu ó iha ona buat ida naran dehan will ne'e. Will ne'e dehan ó-nia hakarak rasik. Hakarak, ya. para muda ó-nia moris. Tanba se karik ó seidauk bele la'o, seidauk bele hamriik, bele kaer, bele hanoin rasik, ne'e mak ema sei fó han ó ho kanuru, fó susubeen ba ó hemu, kous ó wainhira bá lori ó ba sintina, buat sira-ne'e hotu, mas kuandu ó boot ona ó bele rasik la'o, tanba saida mak ó labele halo? Loos, loos. Oke, ida-ne'e hanesan reflesaun ida ba ita hotu. Loos. Labele lori ba laran. Ida-ne'e hanesan reflesaun ida ke liu ba joven sira. Liu ba joven sira. Tanba se ita sei bele halo, tanba saida mak lae? Se joven seluk ne'ebé mak ho 2 dólar de'it bá ku'u bilimbi sira, ai-mana sira-ne'e halo buru bilimbi to'o agora, nia husu de'it 20 dólar husi nia papá, bá sosa de'it Jinzani nian, oh, sorry, deskulpa, bá sosa de'it loja Xina, Jinzani buat ne'e rasizmu ita. Sosa loja Xina, Toplex sira be, 50 sen, 50 sen, nia halo tiha bá sia boot ida. Nia, imajina bilimbi nia bá husu viziñu sira grátis. Ai-mana ninia kuda mak hotu grátis. Nia fai, fai, fai tiha sosa de'it masin 50 sen, kahur tiha bá iha tiha, bá, sira bandeja ida, kahur halo barak, habai koisa buat ne'e gostu loos. Nia tau tiha Toplex ida 2 dólar 50 sen, tau, tau, nia bá tama Elite Store, bá tama ne'e, ne'e. Osan tama. Nia husu 20 dólar, nia dala ruma fulan halo tiha 50 dólar. 50 dólar ne'e mana nia bá. Uma kotuk ida luan ne'e, nia ke'e hotu, nia kuda hotu, ai-manas kuda bilimbi, entaun ninia bilimbi, ai-manas rasik, agora nia prodús. Kuda liis. Ida-ne'e istória ne'e reál, mana. Istória reál. Tanba ne'e mak kuandu imi iha hakarak atu muda imi-nia moris, imi-nia ideia sei mai. Fiar ha'u sá. Tanba ne'e akontese mai ha'u. Kayaknya orsida be, depois de ita entrevista ne'e, ne'e, ita husu kedan be, istória reál, ida na'in, ida be, saida ne'e, kayaknya husu fali be maun Pepi. Bele, bele. Assim, ita nafatin kontinua ita-nia perspetiva kona-ba oinsá mak burokrasia no governansa bele aprende husi membru ASEAN atu fó servisu públiku ne'ebé efisiente. Ita presiza buat ida naran troubleshoot ne'e. Labele kleur liu. Se kompañia boot ruma mai, sira presiza sistema ne'e, labele ribet liu. Labele delay barak liu, delay ne'e dehan labele atrazu barak liu. Loos, ya. Labele iha dehan hein lai. Impedimentu barak liu, ya. Saida mak bele halo agora, halo ona. Saida mak bele rezolve, lalais rezolve tiha tanba hanesan ne'e. Se buat ki'ikoan mak ita rai, dehan orsida mak halo tanba ne'e ki'ik hela. Depois ida tama ita, orsida mak halo. Derrepente buat boot mai ne'e, buat ki'ikoan sira-ne'e ita la halo ona. Bainhira mak halo fali buat ne'e. Padahal nia bele halo agora ne'e, dia dalam 5 menit hotu ona. Iha uma suma. Ó dehan, orsida mak fase bikan. Fila fali mai dehan, kalan mak fase bikan. Bainhira kalan. La kleur bikan fo'er, iha ne'ebá iha han, ne'e heksa ona, dois ona uma laran. La kleur ó rona ba, ó meer, meer, meer. Meer tanba, oh, uma laran fo'er loos. Loos. La dasa, la saida. Hanesan mós iha ASEAN. Kuandu wainhira ita-nia uma laran ne'e buat ki'ikoan sira ke ita bele rezolve lalais. Halo lalais tiha para fokus ona ba buat boot. Derrepente buat boot mai ne'e ita atrapalla. Ita atrapalla. Oh, tanba sira mak ne'e seidauk. Ah, labele tanba mana ida-ne'e nia moras hela. Oh, labele tanba ida-ne'e horibainhira sistema ne'e down hela seidauk hadi'a. Oh, labele tanba komputadór ne'e horibainhira aat hela seidauk hadi'a. Nusá mak molok ida-ne'e la hadi'a kedas? Nusá mak mana ne'e la tau kedas backup ida ba mana ne'e, hanorin kedas? Nusá mak ida-ne'e horibainhira CPU ne'e aat imi la dehan? Agora buat ASEAN mai ne'e, baris tiha ne'e mak imi foin dehan komputadór aat, ida ne'ebá tau tan ida. That's why, buat ne'ebé ki'ikoan bele halo agora, halo ona. Ne'e para despaxa lalais tiha. Fokus ba buat sira ne'ebé boot. Tanba kuandu ita kontinua hanesan ne'e de'it, ita dala ruma difisil. Iya. Ya. Tanba iha momentu bainhira, depois de ita adere ba ASEAN, Prezidente Repúblika rasik mós nia deklara ona katak kada ministériu hotu, ministru hotu, tenke ativu halo servisu. Loos. Kualkér enkontru tenke partisipa ativu. Loos, aseita. Nah, membru governu ne'ebé falta dala ida dala rua, hateten demite. Hanesan joven ida. Loos. Nah, aseita, aseita tanba ita bá tuir, contoh ha'u MC. Ha'u MC mós kuandu wainhira iha enkontru boot barak ne'e, sira bá la hanoin dehan ha'u kaer telefone liman, não, ha'u koko para komprende. Loos. Se karik mak tópiku ne'e ha'u nota katak la iha benefísiu ba ha'u, la rona. Maibé kuandu ha'u sente katak ida-ne'e amor di'ak ba ha'u, ha'u tenke komprende. Entaun ha'u kaer telefone ne'e, ha'u kaer tuir kedas notas. Loos. Ida-ne'e ninia mane-mane. Kuandu mak balun ne'ebé mak ha'u sente dehan amor sei tulun tebes iha ha'u-nia karreira ba oin, ne'e ha'u akan hakerek. Nota kedas. Nota kedas. Tanba ne'e mak kuandu informasaun barak ne'e, ita sempre delega ema ba tanba ita sibuk liu buat sira-ne'e hotu. Ita miss out tiha informasaun esensiál barak. Ne'ebé kuandu ema seluk mak mai relata mai ita, sira miss tiha buat balun. Sin, sin. Ya. Informasaun la kompletu. Sin, ha'u aseita tebetebes. Depois iha parte ida mós ita tenke bá. Tanba ita presiza exchange ita-nia card ne'e, business card ho investor, business card, ou saida para ema bele akses ba ita. Tanba dala barak liu akses liuhusi kraik, ne'e la'ós fali de'it shortcut. La'ós fali dehan ita uza fali sistema família, ka sistema saida, não. Iha parte ida tanba dala barak liu sira kona husi kraik, nia bele lentu liu. Entaun nia tenke enkontru de'it husi leten lai, esplika. Esplika tiha lai, tanba dala barak liu husi kraik kan buat hotu-hotu nia la koñese, who are you? Loos. Ó mai ó tenke liu ema hotu-hotu hanesan. Ema hotu-hotu hanesan liu, loos. Maibé kuandu nia mai nia lori osan boot, atu fó servisu ba 1000, 60.000 ora, 30.000, 40.000 ora. Liu husi kraik, nia han tinan rua tinan tolu, nia dehan to'o ona ha'u bá ona. Entaun, ita lakon tiha oportunidade fó osan no servisu ba ita-nia 40.000 joven. Ok, loos, ha'u sente ida-ne'e mak tenke esklarese didi'ak para evita buat ida persepsaun ida, ah, sira liu leten ne'e, pasti leten ne'e hetan osan. Pasti ida-ne'e, não. Presiza iha buat balun ne'ebé tenke liu leten duni, esklarese para despaxu leten tun mai dehan ida-ne'e urjente, lalais. Ne'e prioridade lalais. Mas kuandu lae, liu dalan nafatin hanesan. Ok? Dala barak liu shortcuts ne'e, sempre ema balun ne'ebé persebe katak buat ne'e la di'ak. Mas iha sirkunstánsia balun memang nesesáriu tanba nia benefísiu ne'e boot liu. Contoh mana, se karik iha ai-moruk ruma ba kanker ninian, ne'ebé bele kura. No ida tan ai-moruk ida ne'ebé baret ain kanek. No ida ne'ebé ba kanker, no agora daudaun ne'e ema kanker Timor mós barak loos. Ida ne'ebé mak ho moras ain kanek ho uitoan ne'e, ita bele sura katak ne'e tau de'it Betadine mós di'ak ona. No dehan hotu-hotu tenke liu sistema hanesan mak tama ba farmásia. Contoh, mana, contoh. Tenke liu sistema. Entaun ida ne'ebá dehan, be ha'u-nia ai-moruk mai ne'e importante loos ne'e. Ah, não, liu. Ah, loos ona, entaun lori fali ba nasaun seluk. Ita mate de'it ona iha ki'ikoan. You get the point, right? Yes, yes. Ah, buat ne'e hanesan ne'e. Entaun kuandu ita ninia mindset ne'e sei kloot ki'ikoan loos hanesan ne'e, forever and ever, la'ós forever and ever, for until ita rasik deside katak ita bá hakarak loke, para komprende, para husu, para labele kritika de'it, para labele estraga ha'u hanoin negativu, para buka para hatún de'it, koko para komprende situasaun. Dala barak ita husu, ema balun ne'e memang kona reziste ne'e reziste duni, lakohi, lakohi duni. Tanba sira hakarak dehan ami-nia mak tenke halo, ami-nia mak di'ak liu. Ida agora ne'e la'ós fali ami-nia mak di'ak liu, ami-nia kór mak di'ak, não. Agora ne'e Timor-Leste presiza ita hotu. Loos. Ita hotu ne'e tenke servisu hanesan. Tenke kontribui hanesan. La'ós ami, la'ós ha'u. La'ós. Nia fali atu fali governu satu, dua, tiga, empat, lima mak halo ba mós ne'e ba Timor-Leste hotu. Loos. Ba ita hotu, ba ita-nia oan, ita-nia bei-oan sira hotu. Loos duni. Tanba ruma imi sura ba dehan, ne'e uluk ami mak halo, ne'e mak halo. Silakan halo ba, yang penting Timor tenke di'ak. Ya, agora ita ko'alia kona-ba múzika ne'ebé ita prodús iha lian inglés. Loos. Ita hakarak fó imajen saida ba mundu kona-ba Timor-Leste? Ha'u hakarak atu introdús katak iha Timor-Leste ne'e, iha mós artista ida ne'ebé komprende ona no prontu ba mundu internasionál. Katak Timor-Leste mós prontu ona nia naran mosu iha palku internasionál. Katak Timor-Leste mós ninia artista prontu ona atu manán award sira ne'ebé ikus mai ema bolu dehan katak nia mai husi Timor-Leste. Loos. No wainhira kuandu sa'e ba leten iha ajang sira boot internasionál ninian, ita bele hahú ho dehan, "Boa noite, Timor-Leste." Loos, hanesan ezemplu foin lalais be, bainhira be Timor-Leste adere ba Adere ba ASEAN. ASEAN. Ne'e ita hahú ho ida-ne'e de'it sá. Obrigadu. Obrigadu, Timor-Leste. Ida-ne'e ita tenke, no timoroan barak tenke hanoin katak se ha'u sa'e aviaun ba rai-liur, ha'u ne'e la'ós ona Ameu, ha'u la'ós ona Joana, ha'u la'ós de'it Joanico, ha'u la'ós ida-ne'e, maibé ha'u ne'e tau bandeira pátria ne'e iha ha'u ninia oin. Ne'ebé se ha'u-nia atitude aat, se ha'u tolok, se ha'u estraga sasán, ema la temi ó-nia naran de'it, ema temi ó husi ne'ebé. Jadi ó se lama ó sa'e ona aviaun ó tun iha nasaun ida, ó ne'e embaixadór Timor nian ba rai-liur. Ne'ebé ita tenke kuidadu ida-ne'e. Dala barak liu ita bá, ita lori liu ita-nia ego, ita lori liu sira. Ita halo to'o ikus mai ne'e buat barak ke taka ba timoroan sira seluk. Ita presiza hanoin ida-ne'e. Ne'ebé ho múzika ita koko para hatudu ba mundu timoroan mós iha talentu. Ho múzika ita loke indústria husi liur, manager boot, management artist boot sira, production house boot sira. Hatene katak Timor mós iha artista barak ke sira bele investe. Ita mós hakarak dehan ba hela rai-liur katak Timor mós iha kualidade ke sira bele prontu mai ne'e tanba ita-nia rai ne'e seguru loos. Entaun ha'u-nia intensaun mak ne'e, mana ha'u hakarak hakerek múzika inglés mós para la'ós timoroan bele rona, maibé mós ema husi internasionál mós bele rona. No bele simu, no ikus mai, karik sira sei buka tuir dehan ó Bepi mai husi ne'ebé, ó Timor-Leste, where is Timor-Leste? Sira bá Google buka Timor, ah, Timor-Leste nasaun ida ke besik hela ne'e, besik fali. Timor-Leste saida, ah, Timor-Leste nia estrada agora gaya loos. Timor-Leste saida, Timor-Leste agora mikrolet ne'ebé ema hotu-hotu di'ak loos, ema hotu-hotu. Ema buka mapa ne'e, ne'ebé difisil. Difisil uitoan. Tanba ne'e mak ita timoroan sira hanesan embaixadór. La'ós embaixadór ne'ebé mai de'it husi MNEK, diplomasia de'it, maibé embaixadór hanesan timoroan. Ke tenke hatudu duni katak timoroan ne'e ema sira ne'ebé haraik an. Ita timoroan ema sira ne'ebé kualidade. Timoroan ho buat ida respeitu ne'e. Timoroan iha valór ida kaer liman hamutuk, dame malu. Timoroan iha buat ida ke hakarak pás no dezenvolvimentu. Maibé se karik mak ita bá liur ne'e ita halo saida de'it mak ita hakarak, ita hatudu imajen ne'ebé la di'ak, depois ita dehan, oh, ha'u orgullu hanesan timoroan. Nah, lalika bosok kedas. Ita bosok ita-nia an tanba ita estraga ona buat ida imajen Timor nian. La'ós fali dehan saida, mas importante mak ita tenke hatene, se ha'u sai bá ne'e, iha viziñu nia leet ne'e, ema sempre husu. Labarik malkriadu ne'e sé nia oan? Se imi nakar iha bairru ruma, imi sai bá ne'e, ne'e sé nia oan mak ne'e? Nia inan-aman mak sé? Nia inan-aman mak sé? Imi ita sai bá rai-liur mós hanesan. Where are these people from? Oh, Timor-Leste. Ah, Timor-Leste. Entaun, ó foin bá, ó mai, ó ema respeitozu, where you from? Timor-Leste. Imi-nia ema. Assim? Ne'e, ida-ne'e ne'e rasionál. Human being, ita hotu-hotu iha buat ida judgment ne'e. Ne'ebé kuandu ita halo saida de'it mak iha liur ne'ebá, lalika sai bá liur, sai iha ne'e de'it. Ita halo buat ruma ne'e, husu ne'e husi munisípiu ne'ebé. Mana hatene to? Ne'e husi munisípiu ne'ebé. Ai, sira ka. Ah, entaun, ema munisípiu balun mai, ema husi munisípiu ne'ebé hanesan mai, la hanesan ho ida ne'ebé ne'e, ita jeneraliza ema sira-ne'e hanesan hotu. No, ida-ne'e ita tenke rai ulun katak ema rai-liur mós iha pensamentu ida-ne'e ba ita. Ok. Ita-nia pergunta rua ikus ninian. Oinsá mak ita bele liga arte múzika ho burokrasia servisu públiku? Ok. Maski dehan múzika produsaun husi kedas tempu uluk, husi kedas ita-nia artista lejendáriu sira. Iha ona produser barak loos iha momentu ne'ebá, iha maun Alo Pereira, iha maun na'in hira kedas ne'ebé prodús múzika, iha artista lejendáriu lubuk ida, feto mane. Iha momentu ne'ebá sira iha ona sira-nia kasete, iha sira-nia CD, iha álbum. Agora, kona fila fali ba burokrasia em termos de múzika ninian. Agora daudaun ne'e iha Almamor, maibé ita seidauk iha hanesan polítika ne'ebé boot loos ba regulamentu ba buat ida copyright ne'e. Seidauk. Ita iha de'it lei autór ne'ebé mak foin lalais sai, kuaze atu hanesan copyright, maibé ita haree liu ba kona-ba se ha'u atu kanta artista ida-nia múzika, ha'u tenke husu nia lisensa. Se karik ha'u-nia rendimentu ruma, artista balun sei husu persentajen. Ida-ne'e ida. Agora iha parte ruma ke ita seidauk iha lei ruma klaru ke dehan, se ha'u foti múzika internasionál tradús ba Tetun ha'u kanta fali. Ne'e iha Timor atu halo saida? Ne'e seidauk iha ida mana. Tanba iha artista balun ke foti múzika, ou copy múzika husi rai-liur, ne'ebé mai tau iha ne'e, troka de'it ninia lirik balun, kuaze saida ne'e. Ne'e, ida-ne'e, kuandu wainhira iha rai-liur, ne'e bele kona copyright, management husi artist no production, artista nian ne'e, bele sue, bele lori sira ba pengadilan. Agora Indonézia akontese tiha ona. Agora Indonézia katak artista balun ne'ebé kanta múzika ne'ebé sira hanoin dehan katak, oh, sira bele kanta tanba ne'e ba kompetisaun ne'e. To'o ikus mai, ema nia inan fali. Artista ne'ebé pencipta múzika, ka ida ne'ebé kria hakerek múzika ne'e. Deteta. Nia, kuandu release nia ladún famozu hanesan ida artista foun ne'e. Na'in ne'e la halo múzika ne'e boot ida. Ida ne'ebé kanta tuir fali múzika ne'e, mak halo múzika ne'e boot. Entaun to'o ikus mai, ida kanta múzika ida, ida na'in ne'e. Complain tanba dehan, oh, agora artista boot, ó manán osan boot husi kanta ha'u-nia lagu, agora tenke selu ha'u. Ida-ne'e mak agora akontese barak liu, no. Mas iha Timor mós akontese? Agora iha ona, agora iha ona, tanba artista balun ke la autoriza ita naran kanta sira-nia múzika, tenke husu sira-nia lisensa. Ida-ne'e mós iha ona. No, ha'u sente Timor mós tenke hakat ba ne'ebá. Para depois ita bele asegura katak artista hotu-hotu iha sira-nia protesaun. Além husi Almamor, maibé artista rasik hatene katak se karik ema ruma kanta ha'u-nia múzika sem ha'u-nia permisaun, ha'u bele haruka nia selu. Ya, ida-ne'e mak ita sei hanoin. Em termos de konsertu, ita konsertu barak loos mana. Konsertu kada semana-semana. Agora, hanesan konsistente moris hanesan artista, ida mak karik sei susar tanba produsaun ba múzika ninian ne'e diferente. Husi produser ida ba produser seluk, maibé sira-nia osan ka montante la hanesan. Ne'ebé ida-ne'e mak sei sai difikuldade para atu hela metin ka husi ho tinan barak nia laran hanesan artista ida. Ya, oinsá ita-nia kontribuisaun ba iha ASEAN liuhusi be múzika no kultura Timor-Leste? Ami bá foin lalais ho artista na'in 10 resin, foin lalais ho Michel, mós horisehik Michel mai ko'alia hotu ne'e. Ho Gerson, depois ho Ofélia, Marvi, Kika, iha Kali, Paizé no Tiu Leo Moniz, ho Marcela. Barak loos. Barak, ami 11 resin ida. Depois iha mós Mana Cidália, Betinho Freddy, no grupu dansa kulturál, ne'ebé kahur husi Lezeval, Uiku Wehali, husi Santo António, ne'e, ho Timor Furak tan, ne'ebé, ho na hira ne'e bá hotu kedas. Rame loos, ne'ebá momentu rame loos, ita halo promosaun boot kedas ba Timor. Ita kanta múzika Together We Rise, ne'ebé hakerek husi Timor rasik. Ah, sé mak hakerek ida? Ida-ne'e Señora Milena Rangel, ho Doutór Dionísio, vise-ministra asuntu ASEAN nian. Depois produsaun sira-ne'e halo iha ne'e hamutuk ho San Loco. Ya, ami bá grava lian, depois halo vídeo filmajen mós iha ne'e, hamutuk tan ho ita-nia videographer timoroan balun iha ne'e. Depois konsege finaliza iha Malaysia. Ami bá finaliza hotu tiha, ami treinu hamutuk tiha, depois ami mós lori tan múzika balun husi nasaun 11, ne'ebé hatudu ba Sultan Malaysia ninian, nian liurai iha ne'ebá. Tanba além de sira iha primeiru-ministru, sira mós iha liurai. Liurai mane, liurai feto. Kalan ne'e, sin, sistema kerajaan monarkia hela ne'ebé. Sira mak konsege bá duni iha gala dinner ke ita oferese ba liurai Malaysia ninian, ami kanta mós nasaun 11 nia lagu. Múzika, inklui Timor ninian. Ya. Ami altura ne'ebá nonton ita-boot sira liuhusi be layar boot. Ya, media center de'it. Media center de'it, loos, loos, loos. Ya. Hakarak atu be informasaun atu add something, some information. Konkluzaun. Ha'u sente atu konklui de'it katak ita ninia moris iha ninia durasaun. Ema balun moris naruk, balun moris badak. No ita nunka hatene bainhira mak ita atu mate. Se karik mak ita la halo buat ruma ho ita ninia moris. Se karik mak ita la kontinua aprende, tanba ita-nia moris ne'e hanesan livru, kadernu mamuk ida. Istória saida mak ó hakerek ne'e, nia hela metin ona. Aban-bainrua ó la iha ona ka ó mate ona, ema sei lee mak istória ne'ebé ó hakerek ne'e. Ema sei konta fali, ema bá mate uma ema konta fali, ai, nia ne'e baruk-teen, nia ne'e moris ne'e hemu de'it, buka problema. Buka problema de'it, ó nia moris ne'e, nia dedika an tomak ba Timor, nia halo buat barak ba Timor. Ne'ebé ó ninia livru ne'e bele tama ba kategoria rua. Livru ne'ebé ninia istória ne'e di'ak barak. Ou livru ne'ebé nia istória ne'e ema dehan katak fo'er barak. Agora ó mak deside, ó nia livru ne'e ó hakerek kona-ba fo'er ka, ó hakerek kona-ba di'ak. Se karik mak ó sei joven, ó sei iha oportunidade, sei iha pai ho mãe, ou mãe ka pai ka ema ruma ne'ebé mak hakarak atu tulun ó servisu, buka aprende nafatin, tanba to'o ó mate ona mak ó-nia kakutak ne'e sei labele simu formasaun foun. Se ó iha desizaun atu muda ó-nia moris, labele dehan ó aban mak muda. Agora kedas. Agora kedas. Buat ne'ebé mak ó bele halo agora, halo kedas. No kuandu ó ninia an ne'e ó aumenta barak loos ho hahán ne'ebé nutritivu, ó ninia kakutak ne'e ó aumenta koñesimentu ruma ne'ebé mak bele tulun ó, ó ninia an ne'e ó tau ho skill barak, ó ninia ibun ne'e ó tau ho komunikasaun ne'ebé pozitivu, ó ninia valór, ema sei respeitu liu ó, kuandu ó hatudu katak ó ema ne'ebé iha buat ida naran integridade. La presiza dehan ema haree foin ó halo, não, maibé ó halo ho dixiplina, ho konsisténsia, no buat ida ne'ebé mak sei sai ikus ne'e mak ema sei tau ó iha fatin ne'ebé mak própriu, no dehan katak ema ida-ne'e nia valór mak ida-ne'e. Maibé se karik ó durante ne'e husik hela ó-nia an mamuk, ó-nia ida-ne'e mós husik de'it ho problema, ibun sai mós ho liafuan sira ne'ebé mak kasar, laran ho atitude ne'ebé mak ladún di'ak, to'o ikus mai, ó hatene ó sira sei tau ó iha ne'ebé. No ema mós judge ita. Ema sei julga ita, kuandu ita lakohi hadi'a ita-nia moris. Karik mós atu fó be mensajen ruma ba ita-nia governu, liga ho sistema burokrasia sira. Preparasaun tomak ba ASEAN ninian ita la'o daudaun ona, ha'u fiar katak ho esforsu tomak ke governu agora daudaun atuál halo, iha mós ninia kontribuisaun boot ba ita ninia joven sira ninia preparasaun, liuliu oinsá asegura katak ita-nia ema, ita-nia timoroan sira prontu atu sai mós forsa traballu ba oportunidade empregu sira ne'ebé mak sei tama mai. La'ós iha ita-nia rai de'it, maibé wainhira mós presiza iha rai-liur skill worker sira, ou ita-nia empregadór sira ne'ebé ho skill ne'ebé boot. Atu nune'e ho ita-nia servisu hamutuk ho nasaun sira ASEAN laran, la'ós ASEAN de'it maibé ho CPLP, ho tan nasaun sira besik sira-ne'e. Ita bele tulun hadi'a moris ita-nia povu nian, hadi'a ita-nia nasaun ninia progresu. No ida tan mós katak ita sei nafatin kontinua moris iha pás nia laran. Tanba iha pás nia laran mak sei iha buat ida estabilidade. Kuandu iha estabilidade, dezenvolvimentu ne'e sei la'o tebes ba tempu naruk nia laran. Loos. Obrigadu. Obrigadu barak, mana Lita. Ita-nia konversa furak loos. Obrigadu. Loloos sei buat barak mak ita sei atu husu tan, maibé tempu mak la limite ita para, la permite ita para bele ko'alia. Ita kuaze ko'alia to'o oras 2, mana. Sin, tanba ita tuur mós sente be sai de'it ona. I dala ida tan maun Bepi, obrigadu barak ba Timor Post, mana Lita. Partilla ona maun nia esperiénsia, maun nia be servisu hirak ne'ebé durante ne'e maun la'o tiha ona, hala'o tiha ona, i espera katak ida-ne'e sai be motivasaun, sai be inspirasaun ba ita-nia audiénsia, i liuliu ba iha joven sira. Tanba joven maka sai hanesan tongkat estafeta ba futuru nasaun RDTL, nasaun Timor-Leste ninian. Obrigada, maun. Obrigadu barak, mana Lita. Thank you. Di'ak maluk haree-na'in Televizaun Timor Post, ida-ne'e mak ita-nia dada lia ho ita-nia bainaka, maun Bepi. Hanesan ita-boot sira akompaña katak timoroan, liuliu ba joven sira, ita iha fatin ne'ebé de'it, tantu iha rai-laran, iha rai-liur, nafatin tau ita-nia an sei hanesan ema timoroan ida, ita-nia identidade, i liuliu karik ita bá rai-liur, tenke sai embaixadór ba ita-nia nasaun, tanba ema haree ita la'ós ita-nia sé, la'ós temi ita-nia naran, maibé ema husu ita husi nasaun ne'ebé. Tanba bainhira ita hatudu buat di'ak maka ema sei respeita ita, ema sei gaba ita. No bainhira ita hatudu ita-nia atitude ne'ebé la di'ak iha ema nia rain, maka ema sei julga ita katak, oh, afinál ema Timor ne'e hanesan ne'e. Mas realidade ema Timor, ema ne'ebé laran di'ak, ema ne'ebé gosta ajuda malu, ema ne'ebé respeita malu. I ha'u fiar katak ho informasaun hirak ne'ebé, esperiénsia hirak ne'ebé ohin ita-nia maun Bepi share ba ita, ida-ne'e bele sai motivasaun di'ak ida ba iha maluk joven sira, tantu feto tantu mane, no mós bele sai inspirasaun ida katak ita tenke dixiplina ita-nia an. Sai ema susesu ne'e la fasil, maibé tenke dixiplina hahú husi ita-nia an, hahú husi uma laran foin bele sai ba liur. Di'ak, hamutuk ho ha'u, Lita Isabelita, ho kru ne'ebé servisu, ami hato'o agradese wa'in.